Тӑван чӗлхе, ӗмӗрлӗхе эс пурӑн, Атте-анне пек эс пӗртен пӗрре. Ман саншӑн хатӗр чи хисеплӗ вырӑн, Мухтав сана, тӑван чӗлхемӗре. Ыр кун пултӑр хаклӑ хӑнасем, тӑвансем, пултаруллӑ яш-кӗрӗм. Йышӑнса илем илсемӗр ҫуркуннехи ӑшӑ салам. Паян кунта чи маттур, пултаруллӑ, хастар ҫамрӑксем пухӑннӑ. Пире пурне те тӑван культура, тӑван чӗлхе, йӑла-йӗрке пӗрлештерсе тӑрать. 2022 ҫулхи регионсем хушшинчи ҫамрӑксен форумне уҫма Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева сӑмах паратпӑр. Кӗтсе илсемӗр. Ырӑ кун, хисеплӗ тӑвансем, килнӗ хӑнасем, ҫамрӑксем. Паянхи кун чӑнах та хумхануллӑ, мӗншӗн тесен паян нумай регионтан ҫакӑнта пирӗн ҫамрӑксем килчӗҫ. Пирӗн тӗллев, пӗр тӗллев ҫавӑн пек ҫамрӑксемпе ӗҫлеме тӗллев лартни. Хальхи вӑхӑтра пӗлетпӗр, ҫӗршывра тӗрлӗ самантсем пулаҫҫӗ. Пирӗн паянхи кун ыран та, кайран та ҫамрӑксемпе яланах пӗрле ӗҫлес пулать. Эпӗ чӑнах та паян шанман, ҫакӑн пек нумай ҫамрӑксем килеҫ тесе сире пурне те тав. Сире пурне те Чӑваш наци конгресс ячӗпе, пӗрремӗш вице-президент пирӗн Николай Федорович Лукастов ячӗпе, вице-президентсем ячӗпе, президиум ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Пирӗн паян ҫак кунта питӗ вӑйлӑ ӗҫ пуҫарса ярас пулать. Малалла ҫак ӗҫе лайӑххӑн, тӗплӗн, пархатарлӑ, пӗр-пӗрне хисеплесе, пӗр-пӗрне юратса, ырӑ сунса ҫак ӗҫе туса пырар. Паянхи кун ҫакӑнта тӗрлӗ регионсенчен ҫамрӑксем лараҫҫӗ, тӗрлӗ районсенчен. Вӑл пирӗн шутласа хунӑ япала. Ҫакӑнта пирӗн район районти вырӑнти ертӳҫин представителӗсем те пур, регионти представителӗсем те пур кунта, Пензӑран кунта ҫитрӗҫ. Чӑнах та, эпир пӗлетпӗр, ҫак ҫамрӑксен комитечӗ паян мероприятине пуҫлатпӑр сирпе пӗрле. Мӗншӗн ҫакӑнта килтӗмӗр-ха? Пӗрмӗш эпир ҫак форума ирттерес терӗмӗр ҫут ҫанталӑкра, Шупашкар районӗнче, пысӑк районта. Чӑнах та кунта куратпӑр, чӳречерен пӑхсан та, ӑҫтан пӑхсан та темӗн курас килнӗ пек туйӑнать ҫапла вӗт. Аваллӑха куратпӑр. Сергей Лазаревич кунта, пирӗн Сорокин кунта чӗнетпӗр ӑна. Ҫакӑн этно центрӑн ертӳҫи Пахмис Федор Константинович кунта. Сергей Лазаревич Сорокин, эпӗ кунта килтӗм те, Сергей Лазаревич ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑ, ҫамрӑксемпе ирттерес кӑмӑл пур тесе каларӑм та, вӑл каларӗ, ҫапла тӑвӑпӑр тесе каларӗ. Пурте ӑна алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Сире тепӗр хут саламлатӑп. Ҫавӑн пек яланах ҫирӗп пулмалла, вӑйлӑ пулмалла, яланах вӑхӑт тупмалла, сывлӑх пултӑр яланах, яланах пирӗн пурте пӗрле пуласчӗ. Халӗ Сергей Лазаревича сӑмах паратӑп, ҫав хушӑрах калатӑп, паянхи ҫамрӑксен форумӗ уҫӑлнӑ тесе калатӑп. Дорогун, хисеплӗ хӑнасем, добрый день, дорогие друзья. Приятно видеть улыбающиеся, светлые лица, не замутненные никакими предрассудками. Хочу вас приветствовать на Чувашской земле, в этнографическом комплексе Чуваш-Керем. Сейчас мы пойдем с вами сразу же, пока не разделись, в музей суваро-болгарской культуры. Там я вам расскажу о традициях, об обрядах, что мы здесь делаем. Потом музей почты. И потом уже возвращаемся сюда и продолжаем нашу работу здесь. Хорошо? Сразу перейдем. Ҫавӑн пек кайран кунта пирӗн тӗрлӗ сит тухса калаҫакансем пулаҫҫӗ пирӗн кунта тӗрлӗ ӗҫ пирки калаҫӑпӑр. Ҫав хушӑра кайран хыҫҫӑн эпир ҫавӑн пек хӑш-пӗр ҫамрӑксем кӑмӑл турӗҫ буква Z туса эпир пӗлтересшӗн, эпир хамӑр руководствона, президента, хамӑр республика пуҫлӑхне Олег Алексеевича, хамӑр тӑван ҫӗршыва ҫавӑн пек эпир мӗнле калас ӗнтӗ, пӗрле пулма, ҫирӗп пулма хатӗр пулнине пӗлтересшӗн сирпе кайран. Тавах. Приветствую вас на земле солнечной Чувашии. Почему солнечная? Потому что не, не потому, что у нас светит всегда солнце 365 дней в году, а потому что солнце у нас везде. И на резьбе, и на вышивке, и в душах людей. И все чувашские люди делают по солнцу. Согласитесь, против солнца вообще никто не ходит и никогда не пойдет. Вот. И здесь то же самое. Здесь у нас на этой стороне городище Чемень-Горды, где проводятся все праздники, которые начиная с Акатуя, Кирсари, Сварны и так далее. Здесь на сцену круглую хозяйки, которые приходят сюда в большом количестве, бывает по 3-4 тысячи приходят на праздники. 16 беседок – это по количеству деревень, которые находятся в округе. Они все их занимают, гарят, варят там еду, напитки. Каждая деревня занимает свою. И также каждая деревня приглашает к себе гостей, которые приехали откуда там. Хабаровск идет в Хыркасы, Владивосток идет в Ойкасы. Вот, по такому принципу. Далее, на сцену выносят пиво. Чуваш является хмелеводческим краем и варят пиво все, абсолютно. До сих пор эта традиция жива, и сварив пиво, выносят туда, чтобы похвастаться и чтобы показать, что я варю пиво лучше. Выходит самый главный старейшина и пробует это пиво. А бывает 50 сортов пива. И вот он, когда подползает к последнему сорту пива, он объявляет, что победила Марья Ивановна. У Марьи Ивановны на год вперед очередь. Остальные все, соответственно, должны стараться. И далее, видите родовой столб. Родовой столб, он... Высокий который. Да. Он посвящен Вурман-Сюксерскому поселению. И 16 маленьких столбов, это 16 столбов деревень. На нем вертикальные зарубки. Для чего? 7 зарубок. 7 зарубок для того, чтобы молодежь помнила 7 поколений вглубь своих времен. 3-4. Это в Чувашии. Приезжают группы с России 2-3. Это показывает, что в Чувашии все-таки Старшее поколение вдалбливает молодежи, что вот был такой дед. А для чего это нужно? А для того, чтобы вести родовую книгу. Когда то эфемерному там старцу с бородой, а к своим предкам. Неужели эти предки... Туда подносят девушки нарядные в вышитой одежде символические подношения в виде хлеба или каши и просят о чем-то там, о сокровенном, там, сдать экзамены, выйти замуж, вырастить хороший урожай и так далее. Рожать детей. Да, потом все встают в большой-большой хоровод и поют национальную песню «Алран Кайми». Какие основные посылы этой песни? О том, чтобы вы не отрывались от земли, почитали отца и мать и несли в массы только благие дела, благие мысли. А потом все должны пройти по солнцу один круг, угоститься везде и, соответственно, поговорить с родственниками и знакомыми, которых не видели. Некоторые ретивые проходят по 3 круга, а потом ложатся спать вот в этих башнях. Башни, кому посвящены эти башни? Башня номер 1 посвящена Атл-Патеру, волжский богатырь. Мировая история его знает как Аттилу, вождя хуннов, который был в 5 веке, объединил племена, разрозненные в Средней Азии и в Причерноморье. Следующая башня посвящена хану Кубрату, который объединял племена около Черного моря, создал Великую Болгарию. Третья башня посвящена Волжской Болгарии и основателю хану Алмушу. И четвертая башня посвящена Чорно-Батору, который вывел остатки племен из Волжской Булгарии, когда ее снесли по приказу хана Батыя. Давайте пройдем. Стоп! Почему именно здесь мы организовались? Потому что слышите, как гудит трасса М7? Вот. Также шел издревле Сибирский тракт, Екатерининская дорога, Владимирская дорога. И сюда заходило маленькое ответвление, и здесь находилась почтово-ямская станция. То есть такое издревле старинное место, через каждые 20-25 верст по протяженности всей трассы создавались охраняемые стоянки, так называемые ямы, и здесь была почтово-ямская станция. Сюда народ мог зайти, не опасаясь, что их ограбят разбойники и не съедят дикие звери. Здесь он мог пополнить запасы продовольствия, переночевать и продолжить свой путь далее. Здесь, обратили внимание, здесь камни. Не все они оттаяли, но все же на камнях оставили свои автографы великие люди, которые побывали здесь. Начиная от Чернышевского, Радищева, Карамзина, Лев Толстой побывал здесь, в Малом Сундыре, и пишет в путевых заметках: «Чувашские женщины особо хороши». И мы верим Александру Сергеевичу. Почему? Потому что когда проходят здесь ярмарки, в беседке, где Малый Сундырь, выходит молодой человек, чертовски похож на Александра Сергеевича. Выходит он во фраке в черном и в черном цилиндре. Никто этого не заставляет делать, он делает это по велению сердца, как он говорит. Мало того, что он похож, похож его отец, дед и прадед. Кличка у этого семейства Пушкина. Айда Пушкин, айда молодец. Кличка такая. Пойдемте в музей. Уже... Каждый день работали 150-200 человек. Вы не представляете, что здесь творилось, когда строили. Это был какой... Сюда, сюда, сюда. Вот сюда прям проходите. Сюда. Девочки, сюда. Потом будет время пофотографировать. Вы все здесь жили племена суваров, булгаров, черемисов, финно-угров и других народностей, но про чувашей вообще не слышно. Кто сувары-булгары такие? Сувары создают свое государство в районе Кавказа. Это был 4 век. Потом это государство входит уже в Великую Болгарию, объединяется под руководством хана Кубрата. Хана Кубрата мы помним по такой легенде. Когда он умирает, он приглашает своих сыновей, 5 богатырей, и говорит: сломайте веник. И веник сломать не могут. Он немощный старик. Развязав его, переламывает по прутику. И, соответственно, говорит всем, если вы, дети, будете держаться вместе, вас никто не переломает. Но заветов отца никто не слушает. И вообще самый главный урок истории, что заветов отца никто не слушает. Заветов истории. Если бы мы слушали и прислушивались к урокам истории, мы все бы давно жили в раю. Но сегодняшняя история показывает нам обратно. Итак, хан Кубрат умирает, его империю растаскивают по частям. Кто-то уходит на Дунай, Дунайская Болгария, кто-то остается там же, Черная Болгария, кто-то уходит на Кавказ, Золотая Болгария, и кто-то уходит на Среднюю Волгу, основывает здесь государство Волжская Булгария со столицей в городе Булгар. Вот уже с этого момента мы можем восстанавливать экспозиционно историю. Сюда приносят племена булгаров и суваров металлургию. Потому что соседние племена здесь еще обрабатывали землю деревянными сохами. Сюда приносится железное сельхозорудие, начинается активная торговля, активное производство этих дел. И наравне с металлургией здесь процветает ювелирное искусство. Недаром Киевская Русь. Святослав Игоревич приходит сюда, чтобы обложить данью Волжскую Булгарию, но, получив отпор, пишет в своих летописях своему дяде Добрыне Никитичу: пойдем, дядя, отсель, с этих даней не возьмем. Эти все в сапогах ходят, пойдем найдем себе лапотников. И они уходят искать себе лапотников, но... Себе подобных. Да. Себе подобных лапотников, сказал. Но через 10 лет они возвращаются и приглашают в совместный поход на Хазарский каганат, под гнетом которого находилась и Волжская Булгария, и Киевская Русь. Они спускаются по реке Волге и разрушают город Итиль в районе нынешней Астрахани. Раньше было так, что нет города, нет государства. Разрушили столицу, Хазарский каганат прекращает свое существование, и Волжская Булгария, и Киевская Русь освобождаются от гнета и дани, становятся суверенными государствами. Здесь, в Волжской Булгарии, была создана каста воинов, в которой наравне с мужчинами воевали и женщины. Нужно было рубиться на мечах, метать копья и обладать недюжим мужеством. Сражались они наравне с мужчинами. На этой экспозиции мы видим последний день города Булгар. Вы были в городе Булгар? Обязательно съездите. Очень прекрасный город, прекрасные музеи. А здесь у нас последний день города Булгар. Мужчины и женщины готовятся дать последний бой, но последний бой проигрывают. После середины 13 века о государстве Волжской Булгарии не слышно вообще. Все территории входят уже в боеспособных мужчин. Кто сумел скрыться, убегают на противоположный берег Волги, в район нынешней Чувашии, и создают города, такие как, например, Веда-Сувар, который сейчас называется Чебоксары. Официальная история говорит, что город Чебоксары 1469 года основания, но находки, которые находят археологические экспедиции, говорит о том, что сюда приходят они, прячутся в лесах. И чем нужно заниматься? Активно освобождать леса от деревьев и делать себе пашни, потому что булгары и сувары, они не кочевники, они оседлые жители и хлебопашцы. Освобождают вырубки, строят дома, делают деревни. Обратили внимание, что в Чувашии везде косы, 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 косы. Жители других регионов спрашивают: вы чё, а почему косы? Я говорю, не потому, что у нас косы за плечами, не потому, что мы косим. Косы — это по-чувашски вырубка. Пришел Петр, вырубил себе деревню, Петр косы. Пришел Иван, вырубил такую же вырубку, соответственно, Иван косы. Чем занимаются у нас плотники? Всем, начиная от плетения лаптей, строгания лыж, строительством домов и так далее. Сыграем с вами в игру на знание предметов археологии. Шешлек. Кочедык, молодцы. Бигуди. Так, еще варианты. Это береста, ее варят в кипятке, она скручивается вот таким вот образом. Для чего? Для того, чтобы стать потом рыболовным поплавком. А, он. А это что такое? Ключ. Ключ, молодцы. Ключ от деревянного замка подходит только к одному замку. Соответственно, если не подошел ключ, засов не открывается. Чуваши не закрывают свои дома, но амбары обязательно должны быть закрытыми. Мельница для приправ. Ну, только не крутится. Гантели. Это приспособление называется теща. Ее закидывают в печку, чтобы не обжечь руки, когда ставишь туда А, ладно. чугунок. Кӑмакисем пысӑк пулнӑ. Так, а вот это что такое? Как вы думаете? Так. Молодцы! Когда плотник идет в лес, чтобы ничего себе не отрубить, он кладет топор в чехол. Курмеле пулнӑ. Вопрос на засыпку. Лебедка. Так, Тут веревку. Это, правильно. бить веревку. Этот станок вьет веревки. Лыка обдирается с липы, высушивается, прогоняется через этот станок и получаются маленькие веревки. Молодцы! Чувашская девочка с 5 лет шьет, с 10 лет вышивает и к 15 годам у нее готов вот такой сундук с приданым. Я думаю, что здесь нет людей, кто моложе 15 лет, и у всех готов сундук с приданым. Так? Молодцы. Ну, шить и вышивать точно умеете, так ведь? Все, молодцы. А, чувашская вышивка с двух сторон абсолютно идентична, безузелковая. Кто хоть раз в жизни вышивал, представляет, как это трудно сделать. В чувашской вышивке 40 видов швов, которые каждый вид шва имеет определенное назначение и обозначает земля, вода, воздух, единство, дружба, мать, отец, брат, сестра. И по чувашской вышивке можно уже читать, кто эта девочка, где она живет и чего она вообще от этой жизни хочет. Все узоры имеют такие солнечные знаки. Все они защитные. Все это еще обрамляется манистами. Все блестит, все шумит. Для чего? Отпугивать. Правильно. Во время танца, когда девушки танцуют, все блестит, все шумит, злые духи отвлекаются на внешний лоск и не лезут хозяйке в душу. Молодцы. Так. Расческа. Отвлечемся. Чесалка. Да, расческа. Шерсть чесать. Молодцы. А это, кстати, утюжок для глажки вышивки. Закидывается в печку. И проглаживаются маленькие вещи. Так, ну это точно знаете, что такое. Йӗке. Челнок, молодцы. А это точно знаете. Музыкальный инструмент. Да. Школьники приходят и именно так и говорят. Это музыкальный инструмент. Для холста. Нет, это не Раскатывали. Раскатывали холст. Проглаживать мокрый войлок, мокрую ткань и так далее. Но это точно не знаете. Да, причем для детворы. Для Ходунки? Молодцы, ходунки. Родители, когда занимаются рукоделием, дают эти ходунки детям и отправляют в магазин за хлебом. Так, на этих стендах у нас великое многообразие чувашской вышивки и ювелирных изделий со времен Волжской Булгарии. Обратите внимание, вся вышивка разная, потому что мастерицы были разные и хотели рассказать о своем. Переходим далее. Итак, я уже говорил, что мы находимся на территории Почтовинской станции. И здесь каждый вторник проходили ярмарки. Здесь были такие вот ряды, и сюда приезжали торговцы со всех краев и торговали или менялись. С севера идет пушнина, с востока приходят ткани, с юга идут орудия производства, чугунные изделия, с запада приходит алкоголь. Спаивание сперва Руси, а потом и более восточных народов происходило как раз с запада. Это миф, что крепкие спиртные напитки придуманы здесь, в России. Именно с запада приходит крепкий алкоголь. Здесь не пили ничего, кроме пива, кваса или сурьи. Бывали хмельные бунты, выгоняли торговцев алкоголем из городов и деревень, потому что организм не принимал эти крепкие напитки. Но с 18 века государство берет монополию на производство и торговлю алкоголем в свои руки, и бунты усмиряются уже с помощью полиции, и спаивание продолжается до сих пор, как вы знаете. Когда приезжает сюда на станцию гость, ему полагался вот такой вот мерный стаканчик с водкой. Видите, он еще с Николая II. Он выпивал его и мог зависнуть на этой станции на неделю. Потому что отношения с алкоголем у всех разные. Так, вопрос. Да, молодец, весы. Сюда подвешивается товар, и вот по рискам, вот по этим определяется, сколько он весит. Так, молодцы. В желтом ящике что, думаете? Олег. Уже был здесь. Маслобойку он уже сказал. За маслобойки садили детей, и они весь день крутили, крутили, взбивали масло. А в зале сидела бабуля. Для чего сидела бабуля? Следила, чтобы масло не съели, правильно. Двухведерная бутыль. Называется халява. Халява – это от древнехазарского слова халев – бесплатно. Осталось еще со времен хазарского каганата. Для чего она нужна? А вы все помните, как проходит чувашская свадьба. Она идет неделю. Сперва сватовство, потом у невесты, потом у жениха, потом всех родных нужно объездить, со всех дань собрать, все подарки собрать. И они потом со всем этим добром оседают дома у жениха. Что, это делать, что с этим добром делать? Родители жениха должны построить для молодых дом. В течение 2 недель объявляется обряд неме, когда должны собраться все родственники и соседи и построить для молодых дом. Хозяйка должна обеспечить всех трехразовым питанием и, соответственно, что-нибудь налить в эту халяву. Там пиво или квасу. Крепкие напитки не наливали. Вот. И когда народ идет куда-то, все спрашивают, куда идете, все отвечают, на халяву. И сейчас традиция неме существует в чувашских селах. Также можно за какие-то смешные деньги построить дом в деревне. Квартиру в городе вы не построите, но домик в деревне, пожалуйста. Если тебя позвали, и ты не пришел, когда ты позовешь, соответственно, тебе тоже не придет. Некоторые приходят, говорят, нет, это уже старый обряд и нигде не действует. Все действует, вот это вот все построено как раз по обряду неме. Переходим далее. Здесь у нас великое многообразие костюмов чувашей, которые проживают не в Чувашии, а по всей нашей родине, от Калининграда до Владивостока. У всех костюмы разные, но схожесть головных уборов, и можно сразу же определить, что это чувашский костюм. Здесь вы видите головной убор замужней женщины хушпу, а это у нас тухья с закрытым верхом. Он напоминает как раз шлем боевой. Вот эти все накладки тоже напоминают собой кольчугу. Здесь у нас ювелирные изделия булгарские, в том числе накосник. Накосник вплетается в косу. Если что-то пошло не так, мотнула косой и нет. жениха или обидчика. Но тоже нельзя переусердствовать. А, переходим далее. Здесь у нас пивной лащ. Чуваши относятся к пиву не как к алкогольному напитку, а как к высокопитательному, богатому всеми микроэлементами напитку. За счет чего это достигается? За счет того, что хмель напитывается энергией солнца, а летом, в конце лета он э, срывается, высушивается, хранится в катках, э, берется зерно, э, проращивается, зерно отдает в росток все свои э, полезные микроэлементы, потом это все перемалывается вот такой вот мельнице-вертельнице, получается солод. Солод э, варим в котле с родниковой водой и получаем сусло. Варим при температуре не более 70 градусов, что достигается с помощью вот такого вот термометра. Сюда подвешивается котел. Появились пузырьки, надо поднять котел. Пропали пузырьки, опускаем котел. Вот такой нехитрый термометр позволяет не убить все полезные микроэлементы и сварить хорошее пиво. Переливаем сюда и варим пивную закваску. А, Достаем хмель, родниковую воду и секретный ингредиент, который хранится у каждой хозяйки в укромном уголке. Старая пивная закваска или дрожжи. А, Сколько бы вы ни, ни пробовали сортов домашнего пива, все будет разное, потому что у всех рецепты разные, закваски разные. А, Сварили пивную закваску, переливаем в чан, и здесь пиво дображивает. А, Далее вот через такой нехитрый фильтр переливается по бочкам и закатывается в темный подвал. Через неделю происходит обряд печки учны. Нормально? Извините. Все хорошо. А, Запускаем туда самого старого члена семьи. Он благословляет пиво, молится и э, пробует пиво и говорит, хорошее пиво или все это лучше вылить и не позориться перед соседями. Сварить заново, соответственно. А потом, после того, как он благословил пиво, поднимаем наверх бочку, и это пиво можно уже пить всем, в том числе и детям. Ничего, кроме пользы, от этого не будет. Вы все, наверное, выросли э, где-то в, в чувашских селах или деревнях. Кто вырос, тот знает, что пиво всегда в открытом доступе, в том числе и для детей. А потом, когда оно крепчает, стареет, его лучше детям не давать. А так все выросли э, на пиве, в том числе и я. И я там был, и пиво пил, по усам текло, в рот не попало. Переходим в соседний зал, определяем, кто приехал. Один колокольчик это купец, несколько колокольчиков это чиновник, а если вся дуга увешана э, колокольчиками, это правительственная делегация. Значит, соответственно, от звона он выбегает, открывает ворота, низко кланяется или же вообще ложится на пол. А далее, на фотографии вы видите э, Мирон Никифорович Погодейкин, это последний ямщик этой станции. Вся утварь, которая предоста- э, здесь э, висит, предоставлена его семьей. А, Лошадиная утварь, арестантские кандалы, а, в том числе подковы, начиная от немецких тяжеловозов, заканчивая лошадьми ордынскими, монгольскими, такие маленькие, лошади Пржевальского. Кстати, вопрос. Что сделал Пржевальский с лошадью, что она взяла его фамилию? Молодец. А то я смотрю, какие-то нездоровые смешки пошли. А, а это чья туфля? Это корова. Правильно, корова. Корова или бык, если используется в качестве тяглого животного, Тоже должна иметь твердые подковы. Потому что если э, в копыта попадает камень, соответственно, животное хромает и годится только на холодец. На той стороне, обратите внимание, вот так вот выглядела дорога, Сибирский тракт, Владимирская э, дорога, Екатерининская дорога. В Чувашии называется Хурнунжул, березовая дорога. Почему? Местных жителей в насильственном э, порядке заставляют сажать березы. А, Для чего они нужны? А, Для того, чтобы зимой не переметало снегом, летом а, не, э, не задувал ветер. И другое назначение, по центру едут купцы, помещики и чиновники, а местная голодьба должна идти с другой стороны. противоположной стороны должна, должны идти колонны арестантов, которых в великом множестве тоже прогоняли по этой дороге в Сибирь. Даже на почтовых станциях, которые были через каждые 20 верст, они не встречались. В разных концах этих станций размещались казематы и гостиницы. Бывало, дороги развозят, и люди сидят здесь неделями. Или там зимой тоже дорогу заметет. Что делать? Старшее поколение пьет. Что делать младшему поколению? Младшее поколение играет в игры. Вот об одной такой игре я вам расскажу. Игра в бабки. Это биток для зашибания бабок. Зашибать бабки, вы уже помните, это такое расхожее выражение. Берутся берцовые кости от коров или лошадей, выкладываются на кон. Поставить бабки на кон тоже расхожее выражение. Ставится на пригорок эти вот бабки. И вот этим битком нужно их сшибить. Вот чем занимались молодые люди. Здесь же на станциях сидели люди, которые облагали налогом местное население. Налоговые бирки. Каждая бирка обозначает кого-то из мужчин. Налоги брали именно с мужчин. То есть заплатил Петр налоги в прошлом году или нет. Вот здесь есть определенные риски, определенные цифры. То есть на каждого человека своя бирка. На каждой станции лежала книга, которую можно сейчас сравнить с GPS-навигатором. Открыв эту книгу, можно было сказать, через сколько дней или месяцев ты доберешься до Екатеринбурга или там до Казани. Там, если ты едешь пешком, на лошади или ползком. Вот. Далее. Здесь в деревянных ящиках, и когда они получают какое-то письмо, они летят на станцию своей приписки безошибочно, найдут за 1000 километров. Почему? Потому что у них тоже GPS. Далее, следующий у нас стенд. Мужчина в красном колпаке, барон фон Таксис, основатель почтовых станций в Европе. Далее дальше на стендах развитие Московского княжества и почтового движения. Определенный толчок они получают уже при Советском Союзе, когда в каждой деревне, почти на каждой улице стоял вот такой почтовый ящик, куда можно было спокойно отправить письмо, и оно обязательно дойдет. Далее развитие почты уже в Российской Федерации. В 90-е годы почта России сходит на нет, затухает. И если бы не китайский брат Алиэкспресс, наверное, бы вообще затухла. Но сейчас Почта России отлично работает. Когда последний раз вы писали письмо руками и отправляли через вот такие почтовые ящики? Расскажите. Вот, молодцы. Но самые пишущие это дети. Дети каждый год пишут Деду Морозу в надежде на то, что он выполнит их пожелания. Я у них спрашиваю, Дед Мороз выполнил тоже? Да. Почта России работает? Да. Вот, так что все у нас отлично. Я думаю, так и будет продолжаться. Арестантов это Емельян Пугачев и Степан Разин. Интересный факт, что они с разницей в 100 лет организовали крестьянские восстания, в которые вовлечены были все народы Поволжья, уроженцы одного и того же села, станицы Зимовейской Волгоградской области. После смерти Степана Разина, ой, извиняюсь, Емельяна Пугачева, снесли вообще с лица земли эту станицу. Она уже возникла сейчас при Советском Союзе, там есть музей, памятник, но тогда ее снесли. И после смерти Емельяна Пугачева коренным жителям Поволжья запрещено под страхом смерти заниматься кузнечеством. Только покупать. Потому что активно местные жители любое сельхозорудие превращали в орудие убийства. Посмотрите, там как раз можно увидеть, как в какой-то кузар можно воткнуть палку и нести кого-нибудь уже на заклание. Это был музей почты. Я надеюсь, что вам экскурсия что-то рассказала новое, и вы когда-нибудь, где вы будете находиться у себя дома, вспомните, а, а это я знаю, это нам рассказали в деревне Марусуны. Спасибо вам большое. Фотографироваться. Да, фотографироваться. А Здесь... можно, может быть, на, на, на лестнице? На, на лестнице. Ҫапла, тавтапуҫ. Ну, кӑмӑлӑрсем, кӑмӑлсем мӗнле сирӗн паян? Шӑнса каймарӑр-ши? Пӗчӗккӗн ӑшӑнатпӑр тӑссем. Чӑваш халӑхӗн ҫӗрпин тӗрӗ, ҫӗрпин юрӑ, ҫӗрпин сӑмах, тенӗ Иван Яковлевич Яковлев. Юрӑра халӑх кун-ҫулӗ, йӑли-йӗрки, кӑмӑл-туйӑмпе шухӑш-ӗмӗчӗ, савӑнӑҫӗ сӑнарланнӑ. Чӑвашла янӑракан юрра итлесе киленер-ха туссем. Шӑрантараканӗ Елена Энджей тата Сергей Петров. Аллисене шӑтма пултаратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, тепӗр хут чӑн-чӑн чӑваш чунлӑ. Халӑх паян туссем, юлташсем пуҫтарӑнчӗҫ ҫак уявра. Чӑнах та, пӗрлештерекенӗ вара вӑл пирӗн юратнӑ Чӑваш Ен, юратнӑ чӑваш чӗлхи, ҫавӑнпа та йышӑнса илсемӗр Чӑваш Енӗм, савнӑ енӗм юрра. Чӑваш Енӗм тӑван енӗсӗ чи хитренен, ҫак юрра сана савса, эп юрлатӑп мухтаса. Санпа чух килли тулли, эсӗ сар хӗвел хулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Санпа чух килли тулли, эсӗ сар хӗвел хулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Шӑршине чечексем, ак илемлӗ-ҫкесем, ав хӗрлӗ ҫӗр ҫырли, мӗншӗн вӑрманта Санпа чух телей тулли, эсӗ сар хӗвел кулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Санпа чух телей тулли, эсӗ сар хӗвел кулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Чӑваш Ен тӑван ен ҫуран ҫул чечекле, темле вӑй пурах санра, эс ялан ман асӑмра. Санпа чух телей тулли, эсӗ сар хӗвел кулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Санпа чух телей тулли, эсӗ сар хӗвел кулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Чечеклен салтӑна юратнӑ Чӑваш Ен. Сарпа чух телей тулли, эсӗ сар хӗвел кулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Сарпа чух телей тулли, эсӗ сар хӗвел кулли, лӑпкаса кунран куна, ачашлатӑн ман чуна. Елена Елжей сире саламлать. Тата Сергей Петров. Тавтапуҫ. Маттурсем! Мӗнех эпир малалла каятпӑр, халь вара пӗрремӗш ӑсталӑх лаҫҫине пуҫлатпӑр. Ӑна ертсе пыраканӗсем Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ Хастар ушкӑнӑн ертӳҫи Елена Порфирьева тата Чӑваш наци конгресӗн президиум пайташӗсем Ирина Лампасова тата Алиса Лукина. Ну, чи малтанах ӗнтӗ тепӗр хут сире паянхи уява пуҫтарӑннӑ ҫамрӑк та маттур пултаруллӑ хастарсене уяв ячӗпе саламлатӑп! Паянхи уяв чӑнах та питӗ илемлӗ пек туйӑнать. Ҫапла вӗт-ха, мӗншӗн тесессӗн хастар ушкӑн Маттур, пултаруллӑ ҫамрӑксене пӗрлештерме пултарчӗ пулсассӑн эпир чӑн-чӑн хастарсем. Ну, мӗн каласа хӑварас килет манӑн хисеплӗ туссем, юлташсем. Эпир хастар ушкӑнӗ, паллах ӗнтӗ, ҫамрӑксемпе ӗҫлетпӗр. Чӑвашлӑхшӑн ҫунакан, ҫунса тӑракан пысӑк ӗҫсем тӑвас текен ҫамрӑксемпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ каласа хӑваратӑп, 2022 ҫултан ҫеҫ ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллевӗсем питӗ пысӑк. Пире эпир чӑнах та савӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн пире тӗлӗнмелле маттур ҫынсем пирӗнпе юнашар пулни, эпир ҫак ӗҫсене пурнӑҫласса, сирӗнпе пӗрле хастар ӗҫлессе питӗ шанатпӑр. Паянхи уяв ячӗпе сире тепӗр хут саламлатӑп. Халӗ вара манӑн ҫак самантра Иринӑна сӑмах парас килет. Ирина тархасшӑн. Пурне те, пурне те салам. Питӗ хавас сире курма палланӑ сӑнсем сахал мар, палламаннисем те пур. Ҫавӑнпа та паян эпир паллашӑпӑр. Ҫак тӗллевпех пуҫтарӑнтӑмӑр эпир кунта пӗр-пӗринпе паллашма. Чӑнах та, Лена каласа хӑварчӗ ӗнтӗ, хастар ушкӑн вӑл тӑрӑшса ӗҫлет. Пирӗн тӗллев вара регионти ҫамрӑксемпе те ӗҫлесси, пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑну тытасси. Ҫавӑнпа та манӑн ҫакӑн пек сӗнӳ пур. Пирӗн пӗрле чат йӗркелесе Ман шутпа, пӗрле ӗҫлесе пымалла мала. Мӗншӗн час-час тӗл пулаймастпӑр. Каламалли, тен, ӑҫта мӗнле мероприяти ирттерни пирки, мӗнле ӗҫ-пулӑм иртесси пирки е ирттерни пирки пирӗн пӗр-пӗрне яланах пӗлтерсе тӑмалла. Паян кунта нумай-нумай регионтан килнӗ Пушкӑртсем, Тутарстан, Самара тӑрӑхӗ, Пенза облаҫӗ тата калама пултаратӑр Чӗмпӗрсем те пур, Санкт-Петербург тата ыттисем те ыттисем те ҫапла вӗт? Сас парӑр-ха эсир кунтах-и? Регионтан килнӗ ҫамрӑксем. Регионтан килнӗ ҫамрӑксем тен ура ҫинех эпир тӑрса сире курасшӑн, тархасшӑн. Паллашма пире пулӑшӗ. Ҫавӑнпа та мӗнех калас килет, Чӑваш, Чӑваш наци конгресӗнче эпӗ нумай-нумай ҫул ӗнтӗ студентранпах ҫак пӗрле ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗнче те, культура комитетӗнче те мӗн мана илсе ҫитернӗ-ха ҫакӑнта, ман шутпа, тӑван халӑха юратни, чӑваш чӗлхине юратни. Мӗнех калас килет, Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе нумай-нумай хулана, нумай региона ҫитсе килме тӳр килчӗ. Байкалах ҫитрӗмӗр. Аса илмелли питӗ нумай, нумай пулмасть 2018 ҫулта эпир ҫамрӑксен форумне Пенза тӑрӑхӗнче ирттернӗччӗ. Ҫакӑнта Олег Жемчугов пур. Миҫе кун эпир ун чухне ҫамрӑксемпе тӗрлӗ ӗҫ ирттертӗмӗр, пурнӑҫларӑмӑр. Ҫавӑнпа та паян ҫакӑнта тӗл пулни те ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ кирлӗ. Апла малалла пирӗн пӗрле ӗҫсем палӑртса вӗсене пурнӑҫласа пымалла пултӑр. Ҫавӑнпа та чат йӗркелессине ман шутпа пурте шута илеҫҫӗ пуль те, Валерий Леонидович, ку ӗҫе пурнӑҫламалла тесе шутлатӑп. Паянах. Тата каламаллисем нумай. Халӗ сӑмах эпир Алиса Лукиновна парасшӑн. Вӑл нумай ҫул Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хастар пӗрлешӗве ертсе пычӗ. Манпа пӗрле ҫавӑн пек йывӑр сӑлтавсем пулчӗҫ, пухӑнма май пулмарӗ. Халӗ вара савӑнсах сире тепӗр хут курма, паян вара ҫакӑнта пуҫтарнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Эсир нумайӑш пӗр-пӗрне палламастӑр, ҫавӑнпа эпир халь сире паллаштарасшӑн. Пӑртак вӑй ирттеретпӗр. Туслӑх утравӗ. Сирӗн сӗтел хӑш ӑҫтан эсир? Хӗрлӗ Чутай. Хӗрлӗ Чутайсем кунта килтӗр-ха. Хӗрлӗ Чутай утравӗ тӑватпӑр. Хӗрлӗ Чутайсем. Малалла сирӗн сӗтел мӗнле утрав? А? Хӗрлӗ Чутай пулсассӑн кунта. Эсир хӑҫтан? Чӗмпӗрсем хӑйсен утравӗ тӑватпӑр. Хӑвӑртрах тӑрар-ха. Эсир хӑҫтан? Пушкӑртсем хӑйсен утравӗ тӑватпӑр. Килӗр кунта тӑрӑр. Хӑвӑрт, хӑвӑрт, хӑвӑрт. Пушкӑртсем пурте тӑрӑр. Все, все. Пурте, пурте. Хӑйсен управӗ тӑватпӑр. Вот эсир пушкӑртсем хӑйсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарсем хӑйсен районне тӑваҫҫӗ. Пӗрле тӑрӑр. Эсир ӑҫта? Интернационал. Интернационал пӗрле тӑратпӑр. Тӑрӑр хыҫҫӑн, а анлар эсир ӑҫта? Патне. Эсир каҫалсем эсир хӑвӑр тӑратпӑр. Утрав тӑватпӑр. Ага. Эсир хӑш утравсем? Чӗнтӗрсем? Юрать, эсир Патӑрьелсем, ҫавӑн пек. Хӑйсен утравӗнче салам калаҫҫӗ вӗсене. Питӗрсем салам калаҫҫӗ. Кунта пӗтӗм республикӑри пирӗн Чӑваш Республикинчи хӗрсемпе каччӑсем. Пензӑран салам кала пурне те. Салам. Маттур. Каҫал тӑрӑхӗнчен питӗ пысӑк салам. Каҫалсем. Маттурсем. Ҫапла вара эпир халь сирӗнпе ҫавӑн пек карта тӑватпӑр, ну, хутшӑнатпӑр. Уйрӑм мар, Хӗрлӗ Чутайсем кунталла килӗр, пенсисем кашни хӑй хушшине тӑратать ытти регион е ытти район ҫыннисем хушшинче тӑрса ҫавӑн пек эпир туслӑх карти тӑватпӑр. Алӑрсене тытатпӑр, ага, хутшӑнатпӑр, паллашатпӑр. Валерий Леонидович, эсӗ те пирӗнпе. Эпир ҫавӑн пек маттуррӑн ҫирӗплететпӗр. Ҫапла-и? Ҫапла пултӑр! Ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗ пулнӑ, пур тата Маттурсем! Чӑваш ташши пулать пирӗн? Ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе чӑваш ташши ялан пире Артурсем кӑштах ӑшӑнтӑмӑр, халӗ вара каялла хӑвӑрӑн вырӑнӑрсене ларма Савӑнма аван. Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман, тесе шӑрантараҫҫӗ юрӑра. Пирӗн вара сирӗнпе ҫакӑнта пуҫтарӑннӑран, тӗл пулнӑран чун савӑнать. Сирӗн умӑрта юрӑ саламӗпе Георгий Смирнов. Кӗтсе илер! Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ырӑ тӳрлет куҫне ухать, тӑван патне ҫитме васкать. Ырӑ тӳрлет куҫне ухать, тӑван патне ҫитме васкать. Давай кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сари ларать, сӗтел ҫинче автан яшки, улми ҫырли чашки-чашки. Сӗтел ҫинче автан яшки, улми ҫырли чашки-чашки. Тӑван кӗтсе тӑрать, ҫитеймесрен чунтан хӑрать. Вырӑс юртать куҫне. васкать. Ырӑ юртать пуҫне укать, тӑван патне ҫитме васкать. Ырӑ юртать пуҫне тӑван патне ҫитме васкать. Георгий, ҫапла вӗт? Ҫапла. Ӑста купӑсҫӑ, виртуоз. Тӗлӗнтерчӗ вӗт? Пирӗн уяв вара малаллах тӑсӑлать халӗ Эдуард Константинович Бахмисова сӑмах. Вӑл мӗн ҫинчен каласа парӗ-ши пире, халех пӗлӗпӗр. Ҫак ҫӗр ҫинче ҫакӑн пек паян пуҫланнӑ ятпа ҫамрӑксем Валерий чӑн малтан Сергей Лазаревич кунта таҫта юнашарччӗ вӑл. Мӗнле хитре экскурси. Строитель образованипе ҫавӑн пек историне пӗлни вӑл питӗ хаклӑ. Ҫапла вӗт? Эпӗ те мӗн каласшӑнччӗ? Кӑҫал пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ паллӑ ҫынсен, земляксен ячӗпе ҫул пӗлтернӗ. Ҫапла-ха. Вот уже яланах шутласа ҫӳретпӗр ҫав паллӑ ҫынсене мӗнле шайра, мӗнле мероприятисенчен те туртса кӑларса, паллаштарса, халӑхпа пӗрле явӑҫтарса, пиртен уйрӑлса кайнӑ ҫынсен хушамачӗсене мӗнле упраса хӑварасси пирки те ҫуралать шухӑшсем. Ҫаплах-ха. Юлашки ҫулсенче эп ку ыйтупа сахал мар ӗнтӗ ӗҫ тӑваш шухӑшпа ҫӳретӗп. И ӑнсӑртран ҫуралчӗ ҫавӑн пек шухӑш. Эп хам Патӑрьел районӗнчен, Патӑрьел ял, Патӑрьел район витӗр юхса выртать Пӑла юханшывӗ. Вӑл пуҫланать Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче малтан. Йӗпреҫ районӗнче пур ҫавӑн пек хитре ятлӑ ял. Липовка, Липовка вӑрманӗнче пуҫланать те Йӗпреҫ, Патӑрьел, Елчӗк, Елчӗксем пур-и кунта? Да. Кайран юхса тухать Тутар Республикинче Буински района. Пурӗ ҫак Пӑла тӑршшӗ 127 километр. 127 километр тӑршшӗнче вырнаҫнӑ 37 ял. 37 ялтан 22 ялӗ сулахай енчи ҫыран хӗрринче. А, миҫе вунпиллӗк, да? Вунпиллӗк ялӗ сылтӑм енчи ҫыран хӗрринче вырнаҫнӑ ӗнтӗ. Кашни ялта хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗрке, кашни ял хӑйӗн мухтанмалли ҫыннисем пур, ҫапла ӗнтӗ. Вот ҫак ялсене пӗрлештерсе Пӑла пуҫламӑшӗ тӗлӗнче Каларӑм те Йӗпреҫ вӑрманӗнче, Патӑрьелпе Йӗпреҫ хушшинче вӑл вырнаҫнӑ. Патӑрьел районӗнче Ульянов ятлӑ ял пур. Ҫав ял пуҫламӑшӗнчен вӑл где-то пӗр-ик километр вӑрманта пулать. Тӑваш Енпе ҫавӑн пек вырӑн. Унта эсир паян куртӑр вунултӑ ял уяв вырӑнӗ ҫапла вӗт як? Ҫак тӑрӑхра вунултӑ ял вырнаҫнӑ. Эпир ӑна пинте 2012 ҫулта пуҫласа ятӑмӑр. Ну, Сергей Лазаревич каласа пачӗ, пӗтӗм ял халӑхӗпе тухрӑмӑр. Кунта ӗнтӗ пӗр нимле строени ҫук вӑхӑтра 2012 ҫулта. Ну, ӗнтӗ ҫумӑр ӳсет тата ытти те. Малтан юрларӑмӑр нимене ятлӑ юрра. Ҫак ялтанах юрӑҫне тупрӑмӑр. Элме хушаматлӑ. Вӑл пирӗнпе Хусанкай ялне те пычӗ кӑҫал ҫапла ӗнтӗ. Ҫав юррине юрласа ячӗ те пӗтӗм ялтан килнӗ халӑхсем Тухрӗҫ те атьӑр тӑватпӑр ҫак вырӑна уяв ирттермен вырӑн терӗҫ. Вара вӗсем пӗр эрне хушшинче туса лартрӗҫ ҫак пӗтӗм вырӑна. Ӑна вӗсем пӗр пус укҫасӑр тунӑ, ӑмӑртса ӗҫлесе тунӑ. Астӑватӑп, пӗр ял ҫурчӗ пӑртак чалӑшрах тухрӗ. Ял ятне астумастӑп ҫав енче. Эп калап, тырра теп ҫамрӑксем Мускав тӑрӑх ҫӳретӗр ӗҫлесе. Ҫакна теп васкаса турри, пӑртак чалӑшрах тухрӗ сире ҫурт тӗрне, юписене чалӑшрах лартнӑ. Ну, наверное, ун пек калани питех кӑмӑла каймарӗ пуль. Ыран уяв пирӗн. Вӗсем вара пӗр вуннӑ-вунпӗр сехетре ҫӗрле килчӗҫ те ҫурҫӗрте иккӗтен тӳрлетрӗҫ. Пӑсрӗҫ те ҫӗнӗрен туса лартрӗҫ ҫуртне. Ку мӗне пӗлтерет вӑл? Вот ку пӗлтерет как раз хастарлӑха. Халь ак паҫӑр каларӑм 37 ял пирки. Если ҫак 37 ял тухса Пӑла. Пуҫламӑшӗнче ҫакӑн пек вырӑнсем тӑваҫҫӗ пулсан, эпир ӑна уже хут ҫине ҫырнӑ. Ялӗсем вот-вот паян пек пӗлтеретпӗр. Ирина Лампасовӑпа Хӑҫан пирӗн передача пулать? Ытларикун пулать ҫак, ытларикун пулать ҫак темпа прямой эфир ведь, да? Радиопа калаҫу пулать. Ҫав ялсенче пурӑнакансем пӗлччӗр тесе ӗнтӗ, вот вӗсем кашни ялтан пуҫтарӑнса пыраҫҫӗ. Унта ӗнтӗ пулмалла обязательно ҫав ялта пӗҫернӗ тутлӑ сӑра, ҫав ялта пӗҫернӗ тутлӑ хуплу, Тата ытти япаласем илсе пыраҫҫӗ хӑйсен йӑли-йӗркипе, хӑйсен тумтирӗпе. Ҫав кашни ялтан пулмалла пӗрер хӗрача, хастар енӗпе ку. Кашни ялтан пулмалла пӗрер каччӑ. Пирӗн вӗсене кӑтартмалла туслӑх кӑшӑлӗ. Пирӗн вӗсене паллаштармалла. И ҫавсемпе пӗрлех пирӗн те пулмалла паларам те пӗрле с высоты птичьего полета тес вырӑсла квадрокоптерпа ӳкерсе илетпӗр ҫав ялсене. Сулахай енчи ялсене пӗрре те тӑрататпӑр фотографсен баннерсемпе мӗнле пӑла юхса пырса кӗрес ҫак яла, мӗнле юхса тухса каяс ҫак ял ҫумӗпе. Варасем пӗрлешсе каҫҫӗ. Ак сулахай енчи или сулахай енчи ҫыран хӗрринче вырнаҫнӑ ялсем тӑрӑхӗ ку, хирӗҫ сылтӑм енче вырнаҫнӑ ялсем тӑрӑхӗ. Вӗсем те пӑрпа пӗрлештерсе тӑрать тесе ҫырӑнмалла. Кашни баннерсенчех пымалла ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсен хушамачӗсем, вӗсен мӗнле ӗҫленӗ, мӗнле наградӑсем пулнӑ тата ытти те, ытти те. Вот ҫак тӗллевпе пирӗн кӑҫал ирттермелле питӗ пысӑк уяв. Тавтапуҫ. Анчах ӗнтӗ ырӑ сӑмахсем каларӗ. Нимене ӗнтӗ кам пӗлмерӗ пуль, ӗҫ юррисем пулнӑ вӑл. Федор Павлов обработка енӗпе илемлетнӗ. Янратӑр чӑваш чӗлхи, янратӑр чӑваш юрри. Сирӗн умӑрта Елчӗк пики Алина Варна Сандрова. Кӗтсе илер! Тӑван яла таврӑнсан, атте-аннене курсан, манӑн чунӑм савӑнать, юрӑ юрлассӑм килет. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Ҫинче хуплу пур, сакки ҫинче сӑри пур. Ҫак сӑрине тӑвансемпе ӗҫсе пама хамӑр. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Ҫирӗппӗн тӑвансем ҫапла савӑнар, тесе кӑна ҫынсем тӑван ҫулпа. Тӑвансем, ҫак юратнӑ кил-ҫуртра, анчах пирӗн каймалла, сирӗн уйрӑлмалла. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Аттусем, ҫапла савӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Манас мар ҫак туслӑха, манас мар паянхи уява. Тата пур тата пур тесе. Пӗрле, пӗрле. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, пурте. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Иртнисӗр пуласлӑх ҫук тенӗ мӗн ӗлӗкрен. Кашни ҫын хӑйӗн несӗлӗсен историне, йӑли-йӗркине пӗлме тивӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев ҫак тупрана пуянлӑха сыхласа хӑварса ӑна аталантарса пырасси, килекен ӑру патне илсе ҫитересси. Халӗ вара Валерий Леонидович Клементьев сӑмах илет. Чӑнах та чун савӑнать. Ҫакӑн пек нумай ҫамрӑксем паян ҫакӑнта. Эпӗ сире кӑштах Чӑваш наци конгресс пирки каласа парасшӑн. Хӑшӗсем тахҫантанпах пирпе пӗрле, хӑшӗсен хӑшӗсене паян пӗрмӗш хут куратӑп. Районсенчен килнӗ, регионсенчен килнӗ. Чӑваш наци конгресӗ вӑл пуҫарӑнса пуҫарса яни халӗ кӑҫал пирӗн 30 ҫул ҫитет. Октябрь уйӑхӗнче 30 ҫул. Чӑваш наци конгресӗ вӑл пуян. Эпир ӑна яланах калатпӑр регионсемпе, районсемпе, Чӑваш наци конгресс историйӗпе кам ҫак историне пуҫарса янӑ. Ҫапла вӗт. Пирӗн тӗллев ҫак Чӑваш наци конгресӗнче конгресне тата ҫӳлти ҫӳлти шая ҫӗклесе, халӑха пӗрлештерсе питӗ тӗрӗс вӑй туса ҫӗнпек ӗнтӗ пархатарлӑ тӑван халӑхшӑн ӗҫсем тӑвасси ӗнтӗ. Паян эпир сирпе пӗрле ыран пирӗн кӗмӗл сасӑ 23-мӗш хут иртет. Ҫав хушӑрах пирӗн ыранах учительсен форумӗ ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак учительсен форумӗнче эпир йӗркелесшӗн регионсем хушшинчи Чӑваш чӗлхи учителӗсен ассоциацине йӗркелесшӗн. Чӑнах та, Эдуард Константинович каларӗ, эпир ытларах регионсене ҫӳрепӗр, ялсене ҫӳрепӗр. Паллах, чӑваш чӗлхине эпир сыхласа кӑна хӑварасси мар, ӑна аталантарасси. Тӗрлӗ ыйтусем палӑртнӑ, регионсенче нумай килнӗ. Вӗсем, вӗсемпе паян ир ҫинче эпӗ ҫавра сӗтел ирттертӗм. Питӗ савӑнӑҫлӑ вӗсем, тахҫанах кӗтнӗ тесе калаҫҫӗ. Пирӗн президиум ҫавӑн пек йышӑннипе, ҫавӑн пек мероприятисем паян ирттерес терӗмӗр эпир. Ҫак вӑхӑтра эпир октябрь уйӑхчен эпир кӑларасшӑн кӗнеке кӑларасшӑн, Чӑваш наци конгресӗн кӗнекине. Тата унта музей та тӑвасшӑн, кӑларасшӑн, кӗмӗл медаль кӑларасшӑн. Ҫавӑн пек вӑйлӑ, нумай ҫул ӗҫленӗ пирӗн чӑвашсем нумай. Чӑваш наци конгресӗ йӗри-тавра регионсенче те пур вӗсем. Кӑҫал уйрӑмах ҫавӑн пек ҫулӗ, ҫавӑн пек пирӗн год выдающихся земляков тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ, паллах. 25-мӗшӗнче пирӗн апрельте ҫавӑн пекех Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет, пирӗн пӗлетпӗр Аркадий Павлович Айдак, нумай ҫул хушши нумай ӗҫленӗ вӗсем унӑн ялне кайса ҫавӑн пекех вӗренекенсемпе, вӗрентекенсемпе, ял ҫыннисемпе ҫак чӑваш чӗлхи кунне пӗрле ирттересшӗн. Вӑл мӗне пӗлтерет? Эпир паян ҫакӑнта ларатпӑр, эпир кун пек тӗлпулӑва ирттерме пултарнӑ пӗр-пӗр керменре, Чӑваш наци конгресӗнче. Паллах, вӑл ӗҫ мӗнре, мӗнрен килет? Пирӗн пуянрах тумалла, пирӗн районсене ҫӳремелле, пирӗн регионсене ҫӳремелле, хамӑра кӑтартмалла, вӗсен шухӑшӗсене пӗлмелле. Мӗнле шухӑшсемпе халӑх пурӑнать, мӗн ҫитмест вӗсене, учительсене, вӗрентекенсене, тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусем. Пирӗн конгресс пирки калас пулсан, структура кӗскен кӑна калатӑп. Пирӗн пур халь ҫӗнӗ устав эпир йышӑнтӑмӑр. Кашни пилӗк ҫулта пирӗн иртет аслӑ пуху. Унта пирӗн делегатсем килеҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсенчен. Халӗ вӗсем тата нумай пулаҫҫӗ. Каларӑм ӗнтӗ, юлашки ҫур ҫулта пирӗн Карелинче автономи уҫӑлчӗ, Кабардино-Балкаринче уҫӑлчӗ. Халӗ кунта ҫамрӑк ҫамрӑксем калӗҫ хӑшӗсем, пир тӗллевсем пур, ҫавӑн пекех Новосибирскра та, Кемеровода та ҫавӑн пек автономисем уҫасси паллах, вӑл вӑрахӑн-вӑрахӑн пулса пырать. Ҫав ӗҫе пирӗн пӗрле туса пымалла. Каларӗҫ ӗнтӗ кунта, ҫав хушӑрах ҫамрӑксене пирӗн пӗрлештермелле, сирӗн пӗр-пӗринпе калаҫмалла, пӗр-пӗрин шухӑшне пӗлмелле. Карен пирӗн Мӑн Канаш ҫавӑн пекех пур. Мӑн Канаш вӑл пирӗн устав тӑрӑх сахалтан та пӗр, пӗр хутчен пулмалла. Мӑн Канаша тӗрлӗ ыйту президиум тӑратсан эпир кашни уйӑхрах тума пултаратпӑр. Ҫитес вӑхӑтра шутлатпӑр эпир ҫакӑн пек шухӑшсем пур. Чӗлхене, чӗлхе ыйтӑвне палӑртса ҫакӑн пек мӑн канаш ирттересси. Вӑл чӑнах та хальхи вӑхӑтра вӑл актуаллӑ. Ун пек регионсем пире ыйтаҫҫӗ, вӗсем ыйтаҫҫӗ, эпир тивӗҫтерме хатӗр. Ҫапла, Эдуард Константинович. Вот. Кайран пирӗн президиум, президиумра пирӗн 31 ҫын, кунта пирӗн вице-президент Вязов Павел Николаевич ларать, Эдуард Константинович президиумра, Ирина Лампасова кунта тӑрать пирӗн президиумран. Тата унсӑрӑн пуҫне халӗ ҫӗнӗ структурӑпа пирӗн тӑватӑ советник президента малтан пулман вӗсем, паллах, пирӗн пӗр совет президенчӗ вӑл пирӗн ялсемпе ӗҫлет, тепри ӗҫлет ҫамрӑксемпе, сире тӑрса, алӑ ҫупса, ӑна палӑртса хӑварас килет, Алексей Мулин ларать кунта, пирӗн советник президента вӑл. Пирӗн питӗ сумлӑ ҫын, Вӑл пирӗн Эдуард Константинович кашнинче халӗ унпа пӗрле ӗҫлет. Вӑл пирӗн питӗ пултаруллӑ ҫын. Казанков Иван Иванович вӑл пирӗн Звениговский мясокомбинат генеральный директорӗ вӑл. Чӑнах та питӗ сумлӑ ҫын, чӑваш вӑл. Тутарстан Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Петӗр Хусанкай. Петӗр Хусанкай ялӗнче. Эпир нумай пулмасть Етӗрне районне, вӑрмансенче пултӑмӑр пӗрле. Вӗсем анчахрах Зюганов патӗнче пулчӗҫ Мускавра. Ҫавӑн пек ӗҫсем туса пыратпӑр. Тепри вӑл пирӗн Валерий Иванович Вязов, вӑл советник президенчӗ вӑл, паллах ӗнтӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсемпе ӗҫлекен пирӗн советник ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫавӑн пекех помощниксем пур кунта. Сергей кунта пулма кирлӗ пирӗн. Кайрӗ пулас. Тепӗр Сергей ларать кунта, ман помощник ҫавӑн пекех. Вот. Вӑл ҫӗнӗ структурӑпа, ҫавӑн пек, паллах, ҫак пирӗн Чӑваш наци конгресӗ вӑл халӑха пӗрлештерекен организаци пулмалла, обществӑлла организаци вӑл. Анчах та пӗтӗм регионти чӑвашсем, паллах, килсен яланах Чӑваш наци конгресне кӗреҫҫӗ. Пирӗн алӑк пурне валли те уҫӑ тесе калатпӑр. Эпир лайӑххине кӑна кӗтсе лармастпӑр, япӑххине калама итлеме те хатӗр. Анчах та пирӗн ӗҫлес пулать, япӑххине сахалтарах калаччӑр. Ҫав хушӑрах калас килет, япӑххинче те эпир тупма тӑрӑшатпӑр лайӑххине. Ҫавӑн пек пирӗн Вот тепӗр помощник килчӗ ман Владимир Николаевич вӑл палӑртать. Ҫавӑн пек пӗр-пӗрне итлесе, хисеплесе, чыс туса, ӳркенмесӗр, вӑхӑт паянхи тумалли япалана паянах тӑвар, ыранах варар мар, ыранхи палӑртса хунӑ ӗҫсене ҫавӑн пекех тӗплӗн шутласа халӑхпа пӗрле пултаруллӑ, лайӑх ирттересчӗ пирӗн. Тата мӗн калас килет? Тепӗр хут сире пурне те салам калатӑп. Николай Федорович Угаслов пирӗн сакӑр ҫул президент пулса, халӗ вӑл пӗрремӗш вице-президент. Хальхи вӑхӑтра вӑл кану вӑхӑчӗ уншӑн ӗнтӗ. Вӑл сире пурне те чун-чӗререн тав сӑмахӗ калама хушрӗ. Сире ун ячӗпе пысӑк тав. Халӗ, паллах, манпа та ыйтусем пулсан, регионтан килнисем, районсенчен, эпӗ ыйтусем пулсан хуравлама хатӗр. Петр Константинович вӑл питӗ сахал каласа пачӗ, анчах та питӗ-питӗ нумай проект пирӗн регион тулашӗнче те, Иван Яков ялӗнче те, ялсенче те питӗ-питӗ нумай. Хальхи вӑхӑтра пысӑк проект пирӗн ҫак Сиктерме ялӗнче кӑҫал пирӗн питӗ пысӑк уяв пулать. Унта, эпӗ шутлатӑп, сахалтан та пӗр 15-25 пин ҫын пулмалла. Пӗтӗм регионсенчен килӗҫ. Ун пирки Петр Константиновича кӗскен каласа пама ыйтатӑп. Ун пек проект юлашки вӑхӑтра пулман тесе каласан та юрать. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек проектсене ырланӑшӑн пирӗн республика Пуҫлӑхне те, Тутарстан Президентне те, уйрӑмах Иван Иванович Казанкова питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Итлесен питӗ тӗлӗнмелле проект пулать вӑл пирӗн. 10-мӗш июльте пӗтӗм халӑх хӑйӗн уявне ҫак ялта пухӑнать. Ун чухне, паллах, ҫамрӑксен тепӗр мероприятие палӑртса хумалла. Унсӑрӑн пуҫне кӑҫал каймалла пирӗн Санкт-Петербург хулине каймалла, Пенза хулине каяс пулать, кунта Денис тӑрать. Айгыран пӑхса тӑрать вӑл Олег Жемчугов кӗтеҫҫӗ пире. Самара енне кайса килес шухӑшсем пур, Тюмень енне. Паллах, кунта каларӗҫ ӗнтӗ, эпир нумай, Ирина каларӗ ӗнтӗ, нумай проектсем тунӑ Крымра та, Байкалра та, Мурманскинче те, Нефтеюганск, Сургутра та, ӑҫта кӑна пулман юлашки вӑхӑтра эпир. Ҫавӑн пек вӑйлӑ пуласчӗ, ӳркенес марччӗ, ҫирӗп сывлӑхпа, лайӑх туйӑмпа пирӗн пӗрле кӑшӑл-кӑшӑл калаҫса, пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса ҫавӑн пек ӗҫлесе пырасчӗ. Шанас килет тепӗр ҫитес ҫавӑн пек тӗлпулусенче тата тата нумай ҫамрӑксем пирпе пӗрле пуласса, уйрӑмах ҫак чӑвашла тӑхӑнса эпир, чӑвашла савӑнса, чӑваш шкултипе, чӑваш йӑла-йӗркипе, йӑла-йӗркисене аса илсе пирӗн тата ҫамрӑкрахсене вӗрентсе малалла ҫавӑн пек ҫивӗч ӗҫсем туса пырасса эпӗ питӗ шанатӑп. Кӗскен Федор Константинович Сиктерме ялӗ пирки Иван Иванович пирки сире каласа пама ыйтатӑп. Сиктерме ялӗ вӑл Петӗр Хусанкай ҫуралнӑ ялӗ. Унта ҫуралнӑ 1907 ҫулта Петӗр Хусанкай. Ял юлашки вӑхӑтра тытӑнса пынӑ. Ял-йыш чакса пынӑ питӗ. Ытларах кивӗ Вара 2000 ҫулта ҫак Звениговский наци комбинат директорӗн те хӑй Мария Республикинче Звенигово тесе Мари Республики. Ӑна чӗнсе ял халӑхӗ 2000 ҫулта. Эсир тет питӗ унта Звениговӑра лайӑх пурӑнатӑр тет Иван Иванович тет. Анчах та эсир хӑвӑр тӑван яла мана пуҫларӑр тет. Атьӑр-ха пӗрле ҫак яла ҫӗклетпӗр. Вара вӑл 2000 ҫултанпа тытӑнать ҫак яла ҫӗклеме. Мӗнрен пуҫлать? Ну, как обычно, собрание. Хуҫалӑха мӗнле ҫӗклесси пирки паянхи куна ҫак Сиктерме ялӗ йӗри-тавра вырнаҫнӑ 16 чӑваш ялӗ пӗрлешеҫҫӗ. Пӗр хуҫалӑх пек. Мӗн пурӗ 25 пин гектар ҫӗр сухалаҫҫӗ. Ҫак пӗтӗм ялсен чӑваш ялӗсен ҫӗрӗсем ҫинче. Ялта паянхи кунта троллейбус кӑна ҫӳремест. Ҫак Сиктерме ялӗнче хула пек. Ял территоринче пилӗк завод. Пӗрремӗш завод вӑл кӑлараҫҫӗ унта крупьяные изделия. Питӗ пӗр вунӑ яхӑн тӗрлӗ йышши кӗрпесем кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш завод сыр завод. Виҫҫӗмӗш завод сгущенка тӑвакан завод. Тӑваттӑмӗш завод молочный комбинат. Кефирсем тӑваҫҫӗ, ялта кӑлараҫҫӗ. Тепӗр завод вӑл мельница. Ҫак арман заводсем унта. И юлашки завод пӗлтӗр туса лартрӗҫ, вӗсем кирпӗч завочӗ. Халь Вара ҫакӑнта ӗҫлекенсем пурте ӗнтӗ вӑхӑтра зарплата илеҫҫӗ. Средний возраст ҫак ялта пурӑнакансен паянхи куна 34 ҫул. 34 ҫул. Ҫамрӑксем. Средний зарплата илеҫҫӗ 42 пин. Пӗрремӗш январьте хута ячӗҫ ҫамрӑксем валли 40 коттедж. Ӑна вӗсем турӗҫ ҫулталӑк хушшинче. Кунсӑр пуҫне Халь унта Сувар городище, аякра мар, ҫак ялта вырнаҫнӑ, Сувар городище. Владимир Павлович кайса куртӑм, пӗлнӗ. 12 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Сувар городище ялпа юнашар тӑвас терӗ Иван Иванович Казанков ҫак ӗлӗкхи чӑвашсен городищине. Пурӗ 9 гектар ҫӗр уйӑрса пачӗ. Ну, пӗтӗмпех хӑй ҫине арендӑна илнӗ ҫӗре ӗнтӗ. Хаҫав ҫӗр ҫинче тӑваҫҫӗ хулаш чӑвашла, крепость. Крепоҫӗн тӑршшӗ 1135 метр. Крепоҫӗн ҫӳллӗшӗ пулать где-то ҫуррине яхӑн тунӑ уже. Ҫӳллӗшӗ пулать 4 метр. Пӗтӗмпех пулать чултан. Стена хулӑмӑш пулать 3 метр. Ҫӳлте утса ҫӳреме возможность парать. Пурӗ йӗри-тавра 24 сторожевой башни тетпӗр. Вот ҫакӑн пек вот сторожевой башни ӗнтӗ. Ӑна пӗтӗмпех тӑваҫҫӗ чултан, кирпӗчрен тӑваҫҫӗ тата ытти те, ытти те. Юнашар уяв ирттермелли вырӑн. Вӑл Иван Иванович Казаков ҫак уява кӗтет, Валерий Леонидович каларӗ, пӗр 10-15 пин ҫын. Чӑваш Республикинчен кӗтет кашни районтан, 21 район пирӗн. Виҫӗ-тӑватӑ фольклорный коллектив. Пурне те вырнаҫтаратпӑр тет, пурне те ӗнтӗ ну, чыс тӑватпӑр тет, апат ҫитеретпӗр тет. Если машинӑсем килеҫҫӗ пулсан тет, вӗсене заправить тӑватпӑр тет тата ытти те, ытти те. Унӑн ҫак ӗҫсене тума возможность ҫитет. Мӗншӗн ҫитет? Ялта кун питӗ пысӑк заправка. Кашни кун, итлӗр, кашни кун заправлять тӑвать ҫак ҫӗрте ӗҫлекен ҫынсен ӗҫлекен техникӑсене 30 тонна заправка. Вӑл нумай. 30 тонна. Эпир куртӑмӑр техникисене, унта он К-700, 55 ларать трактор, комбайнсем утмӑла яхӑн, КАМАЗсем где-то утмӑла яхӑн КАМАЗсем чупаҫҫӗ. То есть, каларӑм вӗт я, только троллейбус ҫӳремест, питӗ лайӑх услови. Кашни киле шыв кӗртнӗ, ялта икӗ шкул, ялта икӗ садик, и ял варринче туса лартнӑ хӑй укҫи-тенкипе вӑл микрохирурги класс. Вот ун патне пырас лечение, куҫсен лечить тума тӗрлӗ облаҫсенче. Самара, Ульяновск облаҫӗнче пыраҫҫӗ тата ытти те, ытти те. Вот если ҫак япаласене сӑмха кӑҫал эпир тума пуҫларӑмӑр вӗсене декабрьте, 27-мӗш февральте Владимир Павлович закладка камне пулчӗ те пирӗн. Да, да, да. То есть ҫак крепоҫӗн пӗрремӗш чулне хутӑмӑр. Тата мӗн каласшӑнччӗ? Пурӗ ӗҫлекенсен йышӗ унӑн 4 пин ҫурӑ ҫын. Ҫак тӑватӑ вот пӗр ялта кӑна Хусанкай ятлӑ ялӗнче, Сиктӗрме Хусанкай ятлӑ ялӗнче 20 пин ӗне. Вӗсене сумалла. Продукци кӑлармалла. И ҫав продукци кӑларакан продукцине турттараҫҫӗ ун машинисем по всей России, ун виҫи региона турттараҫҫӗ. 100 ытла Звениговск мясокомбинат ҫырса ун машинисем. Асӑрхатӑр те, пурӗ 828 магазин. Ҫак магазине пӗтӗмпе турттарать хӑй продукцисене. Вот ҫавӑнпа та ман шутпа, Валерий Леонидович, пирӗн кунта ҫитсе курмалла. Общая смета проекта, сводная смета теҫҫӗ, ҫак япаласем туса пӗтерме, хӑйӗн укҫине пӑрахать 3 миллиард тенкӗ. Молодец. Пурне пӗтеретӗн Вӑл ҫакӑн пек выражение пӗрре каласа ячӗ. Ҫынсем тет миллиардӗпе укҫа вӑрлаҫҫӗ, эп тет паратӑп. Хӑйне парать. Наоборот, ҫынни 25-мӗш мартра тултарчӗ 80 ҫул. Пурӑнтӑрахчӗ. Ася пуратпӑрах. Ашлӑх. Вӗсене пирӗн те ҫул парасчӗ. Сцена ҫинче тепӗр ҫамрӑк Лев Плотников кӗтсе илер! Эп хӗпӗртере пуҫра ҫухалчӗҫ кирлӗ сӑмахсем питӗ илемлӗ кӑвак куҫлӑ мана илӗртнӗ хӑй чунӗпе сана юрататӑп чӑннине пулӑва ҫырма пулӗ эпӗ сана пултӑм пысӑкран пӗр сӑмах та кирлӗ пулмарӗ эпӗ ӑнлантӑм сана юратнине сана юрататӑп чӑннине калатӑп ӗнесем мана эп сана тархаслатӑп сана юрататӑп. Замана сана таркаслата. Чӑннине калатӑп, ӗнесем пӑхайӑп сана таркаслатӑп, сана юрататӑп. Чӑннине калатӑп, ӗнесем пӑхайӑп сана таркаслатӑп. Авланманне пӗлеҫҫӗ касанне. Хусанкая каятпӑр, Хусанкая Маттур ҫамрӑк каччӑ. Чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе. Эс чи пахи, эс чун уҫҫи. Тӑван чӗлхе ӗмӗрлӗхе пин чӗлхерен чи ҫепӗҫҫи. Халӗ вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен пикесем сире савӑнтара васкаҫҫӗ. Анастасия Сидоровӑпа Полина Васильева Чӑваш арчи ятлӑ интерактивлӑ урокпа паллаштараҫҫӗ. Эсир ҫак вӑййа хастар-и хутшӑнма? Апла пулсассӑн кӗтсе илетпӗр! Юлташӑмӑрсем чи малтан ҫак урока пуҫличчен ыйтас килет. Районтан килнӗ, ытти регионсенчен килнӗ хастарсене халӗ пукансене илсе Ҫакӑнта ҫурма ҫавра пек тума ыйтатпӑр. Ырӑ кун, яшсем, хӗрсем, пултаруллӑ ҫамрӑксем! Чӗвӗлти чӑваш чӗлхи сар ҫӗршывӑн тӗп чӗлхи. Сар арчана уҫатпӑр, вӗренӗве пуҫлатпӑр. Юлташсем, пӗлетӗр-и, ҫак арчара пирӗн пӗр япала вырнаҫнӑ, анчах та ӑна пӗлес тесессӗн сиртен пӗр ҫынна тухма ыйтатпӑр. Тух-ха, как пулсан. Ага. Так, ҫакӑнта пирӗн пӗр япала выртать. Мӗн-ши вӑл? Эпир пӗлместпӗр. Халӗ эсӗ ҫакна пӑхатӑн, алӑпа урапа кӑтартатӑн, калаҫма юрамасть. Ыттисене кӑтартса памалла. Мӗн вырнаҫнӑ унта? Сирӗн вара пӗлмелле. Пирӗн чӑматан хуҫи вӑл. Эсир пухӑр ҫывӑхра ларакансем. Ага. Пӑхрӑн-и мӗн унта? Халӗ унта бар, сӑмахсӑр. Питӗ йывӑр. Мӗн вӑл? Пирӗн чӑматан хуҫи. Калаҫмасӑр пырать. Калаҫмасӑр алӑпа кӑтартса. Пукане. Ҫапла. Пурте Анчах та пирӗн пуканен ячӗ ҫук. Айтӑр-ха ӑна чӑвашла илемлӗ ят парар. Эсир мӗнле чӑвашла ячӗ? Нарспи. Аха, тата. Нарспи. Тата. Тата, тата. Пи, уйӑх, пи, тата. Пинерпи. А эсир пӗлетӗр-и, пи мӗне пӗлтерет-ши вӑл? Пи, пике, тӗрӗс. Вара мӗнле ят паратпӑр? Пӗр ят. Илемпи. Илемпи. Халь вӑл илемпи пулать. Юрать, Илемпипе паллашрӑмӑр. Паян вӑл сире валли нумай илемлӗ вӑйӑсем илсе килнӗ. Халӗ вара тӗплӗнрех сирӗнпе паллашатпӑр. Вӑйӑ йӗрки ҫакнашкал пулӗ. Полина пире чӑваш эрешлӗ мечӗк илсе парать. Ҫав мечӗке черетпе яратпӑр. Малтан сывлӑх сунатӑр, хӑвӑр ятӑра калатӑр, ӑҫтан пулнине, вара кӳршӗрен ыйтатӑр, эсир мӗн ятлӑ. Унтан вӑл каласа парать, ӑҫтан пулнине, мӗн ятлӑ пулнине. Мечӗк пирӗн килет, кусать. Ага. Унтан яратпӑр-и? Ырӑ кун пултӑр, мана Настя тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Елчӗк районӗнчен. Эсир мӗн ятлӑ пулатӑр? Ырӑ кун пултӑр пурне те, сывлӑх сунатӑп пурне те. Эпӗ Ипрч районӗнчен, мана Зина Тряхова тесе чӗнеҫҫӗ. Малалла. Эсир ятлӑ пулатӑр. Хӗвелӗ хирӗҫ. Хӗвелӗ мар эмел. Хӗвелӗ хирӗҫ каҫарӑр. Апла кунтан пуҫлатпӑр. Эсир пирӗнпе вӗт. Эсир чӑвашла пӗлетӗр-и? Аха. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха. Мӗн ятлӑ пулатӑр, ӑҫтан эсир? Паллаштарӑр, ӑҫтан эсир? Пензӑран. Аха, мӗн ятлӑ пулатӑр? Эпӗ, эпӗ, эпӗ Маша. Аха, эсӗ? Аха, эсӗ? Питӗ аван, эсир мӗн ятлӑ пулатӑр? Мана Надежда тесе чӗнеҫҫӗ, эп Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен. Мана Аня тесе чӗнеҫҫӗ, эпӗ Каҫал тӑрӑхӗнчен. Эпӗ Ангелина ятлӑ, Канаш районӗнчен. Питӗ аван, малалла. Эпӗ Данил ятлӑ, эпӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче ӳссе ҫитӗннӗ. Эпӗ Таня ятлӑ, Етӗрне районӗнчен. Мана Лена тесе чӗнеҫҫӗ, эпӗ Патӑрьел районӗнчен. Питӗ аван эсир. Эпӗ Анфиса ятлӑ, Пушкӑртстан Республикинчен, Ҫтерлӗ хулинчен. Эсир кам пулатӑр? Эпӗ Ирина ятлӑ, Патӑрьел районӗнчен. Эсир мӗн ятлӑ? Саламлатӑп пурне те, мана Татьяна ятлӑ. Эпӗ Вӑрмар районӗнчен. Питӗ аван. Эсир мӗнле ятлӑ? Эпӗ Марина ятлӑ, эпӗ Санкт-Петербург. Хулинчен? Хулинчен. Ага. Салам пурне те. Эпӗ Василиса ятлӑ. Эпӗ Шӑмӑршай районӗнчен. Аван, эсир? Эпӗ Марина ятлӑ пулатӑп. Салам. Эпӗ Елчӗк тӑрӑхӗнчен. Эсир мӗн ятлӑ? Эпӗ София ятлӑ, Йӗпреҫ районӗнчен, Хурамал ялӗнчен. Ырӑ кун пурне те. Эпӗ Канаш тӑрӑхӗнчен Ирина ятлӑ. Эсӗ мӗн ятлӑ? Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ Канаш районӗнчен Люба ятлӑ. Эсир мӗн ятлӑ? Сывлӑх сунатӑп пурне те. Мана Дина, Дина тесе чӗнеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчен, Пучинке ялӗнчен. Питӗ хавас сирӗнпе паллашма. Полина, сана? Пурне те сывлӑх сунатӑп. Мана Полина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнчен. Питӗ аван сирӗнпе паллашрӑмӑр. Халӗ вара айтӑр-ха Илемпи сире валли ҫакӑн пек ӳкерчӗксем хатӗрленӗ. Ҫак ӳкерчӗксем ӳкерчӗксемпе тӗплӗнрех паллашар. Мӗн куратӑр кунта? Шупашкар. Шупашкар. Ҫапла. Мӗн калама пултаратӑр? Тӗрӗс. Ак ҫакӑнта пӗчӗккӗ ҫеҫ тӑрать. Пирӗн ҫапла тӗрӗс. Малалла кайӑпӑр, тепӗр посылка пулать. Ҫакӑнта мӗн курма пултаратӑр? Ҫакӑнта мӗнле ҫурт-ши? Мӗнле ҫурт? Ҫук. Театр оперы балет. Чӑвашла калатпӑр? Оперӑпа балет театрӗ. Театрӗ, тӗрӗс. Ак ҫакӑнта мӗн куратпӑр? Чӑваш Республикин Ҫакӑ. Чӑваш патшалӑх гербӗ. Ҫакӑнта? Гербӗ. Шупашкар гербӗ. Шупашкар гербӗ. Шупашкар гербӗ ҫинче мӗн ӳкернӗ, мӗн сӑнланӑ? Акӑшсем. Акӑшсем. Кӑвакал. Хӑш пӑхаҫҫӗ. Мӗне пӗлтереҫҫӗ? Мӗне пӗлтереҫҫӗ? Кӑвакалсем. Пурте пӗр енне пӑхаҫҫӗ, вара мӗне пӗлтерет? Мускав енне те пӑхаҫҫӗ. Пурте вӗсем пӗрлӗхре вӑй тетпӗр. Мӗншӗн пӗр еннелле пӑхаҫҫӗ? Мӗне пӗлтерет ҫак? Ҫук. Мӗне пӗлтерет? Вӗсем пӗрле. Пуласлӑх. Пуласлӑха пӗлтереҫҫӗ. Пурте вӗсем пӗр еннелле пӑхаҫҫӗ. Тепӗр ӳкерчӗксене пӑхса илер. Ҫакӑнта пирӗн сене пӑхар пуль. Сарӑ панулмисем тата сарӑ ыраш. Мӗншӗн-ши шӑпах ҫакӑнта сарӑ тӗс ытларах пирӗн? Полина та. Сарӑпа хӗвел. Хӗвел. Сарӑ панулми мӗнле вырӑсла вырӑс чӗлхине мӗнле пуҫать? Сарӑ панулми. Желтое яблоко. Красное яблоко. Красное яблоко. Спелое. Спелое тата. Наливное. Наливное. Сарӑ ыраш. Золотая рожь. Золотая рожь тӗрӗс. Ҫапла. Тата ҫавӑн пекех чӑваш культуринче сарӑ тӗс пирӗн илемлӗ тӗсе пӗлтерет. Вырӑссен вара илемлӗ тӗс вӑл хӗрлӗ тӗс. Пирӗн илемлӗ хӗр пирки сарӑ хӗр теҫҫӗ. Вырӑссем илемлӗ хӗр ҫинчен Сарӑ каччӑ тени мӗне пӗлтерет? Сарӑ хӗр пур, сарӑ каччӑ пур. Атьӑр-ха пурте шутлатпӑр. Молодой парень. Яш каччӑ. Тӗрӗс. Тата сарӑ. Пике. Тӳрӗ пӗлтерӗшпе пӑхсан. Ҫутӑ ҫӳҫлӗ тӗрӗс. Малалла каятпӑр. Ҫакӑнта мӗн ӳкерсе кӑтартнӑ? Хула. Мӗншӗн Полинӑн ӳкерчӗкӗ ҫинче шӑпах юман-ши? Мӗншӗн урӑх йывӑҫ мар? Ҫапла. Ҫавӑн пекех пирӗн чӑваш культуринче атте сӑнарӗнче юман йывӑҫҫи ҫӳрет, анне сӑнарӗнче вара хурӑн. Ҫӑка йывӑҫҫи. Ҫапла, тӗрӗс малалла каятпӑр. Тепӗр ӳкерчӗк ҫакӑнта икӗ сӑнар пур. Мӗнле шутлатӑр, мӗншӗн шӑпах ҫак икӗ сӑнаршӑ кунта сӑнланнӑ? Пирӗн чӑвашсем ӗҫчен ҫын пирки мӗнле калаҫҫӗ? Ҫук. Кӑткӑ пек. Кам пек теҫҫӗ? Вырӑссем вара? Вырӑссем? Ҫапла, тӗрӗс. Малалла. Ҫакна лингвокультурологипе пӗрле пӑхса мӗн куратпӑр? Чӑваш тӗпесе чӑваш тумӗ. Пирӗн Георгий кунта. Аха. Ҫыхӑнтарӑр-ха мӗнле те пулсан произведенипе. Мӗнле произведени? Тӗрӗс, мӗнле произведени? Нарспи. Ӑна кам ҫырнӑ? Эсир пӗлетӗр-и ҫак поэмӑна миҫе чӗлхене куҫарнине? Вунулттӑ. Вунулттӑ. Вунулттӑ чӗлхене поэмӑна пӗтӗмӗшле куҫарнӑ. Куҫарса пӗтермен 21 чӗлхене. Малалла каятпӑр. Пире Илемпи татах та вӑйӑсем хатӗрленӗ. Айтӑр-ха халӗ чӑваш карттипе паллашар. Эсир тӗрлӗ-тӗрлӗ районтан, халӗ эпир пӗлетпӗр, эсир хӑвӑр районсене карта ҫинче шыраса тупаятӑр-и тата вӗсене чӑвашла тӗрӗс куҫараятӑр-и? Эсир кунта икӗ ушкӑн. Айтӑр-ха ҫакӑнта кӑштах кӑна куҫатпӑр, кунта та ҫынсем пулчӗ. Пуканесене кӑштах куҫарӑр. Ура ҫине тӑратпӑр. Икӗ ушкӑна пайланатпӑр. Физкультурӑри пек пӗрремӗш, иккӗмӗш, Юрать, ҫавӑн пек пайланатпӑр. Кунтан пуҫлатпӑр. Пӗрре, иккӗ, пӗрремӗш, иккӗмӗш. Малла. Пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрремӗш, иккӗмӗш, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре. Пӗрремӗшсем кунта, иккӗмӗшсем кунта апла. Пӗр колоннӑна Кӑштах кӑна хыҫалла чаксамӑр. Хыҫалла кӑшт кӑна чаксамӑр. Халь эсир пӗр ушкӑн пултӑр, эсир тепӗр ушкӑн. Сире Полина Полина сире район ятне калать. Пӗрремӗш ушкӑнран пӗр ҫын тухать, иккӗмӗш ушкӑнран тепӗр ҫын тухать. Сирӗн чӑн та пулмалла та Полина каланӑ район ятне малтан чӑвашла куҫармалла, унтан ӑна карта ҫинче шыраса тупмалла. Хӑшӗ маларах, хӑш ушкӑн ҫӗнтерет. Музыка ярсан та юрать кӑштах. Эсир хатӗр-и? Район ятне шыраса тупмалла карта ҫинче тӗллемелле, вара ӑна чӑвашла куҫармалла. Полина сире вырӑсла калать. Кайрӑмӑр-и? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, Полина. Порецкий. Порецкий районӗ. Папа. Аха, ӑҫта? Ыттисем пулӑшмастпӑр, пулӑшмастпӑр, кам маларах тупать? Районсене пӗлетпӗр, анчах ӑҫта вӗсем кунта? Тӑнашмастпӑр. Порецкий районӗ чӑвашла. Аха, тупрӑмӑр. Чӑвашла. Пӑрачкав. Пӑрачкав. Эсир хам хыҫала кайса пыратӑр. Халӗ тепӗр район. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай. Тӗрӗс, чӑвашла. Аха, чӑвашла. Чутай. Хӗрлӗ Чутай. Хӗрлӗ Чутай. Эсир хыҫала халӗсем. Хатӗре пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Яльчикский. Яльчикский. Ӑҫта вӑл? Ҫӳлте аялтай, варринчи. Аялта. Аха. Елчӗк районне шуратпӑр. Что, у нас ректоры. Чӑвашла Елчӗк. Хатӗр-и? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Моргаушки шыратпӑр. Вот. Тӗрӗс, чӑвашла. Муркаш. Муркаш, тӗрӗс. Тӗрӗс. Эсир хыҫала, эсир мала. Малалла. Аха. Халӗ Хатӗр-и? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Алатырский. Алатыр шыратпӑр. Аялта, аялта. Аялта. Ҫӳлти, варринчи, аялтай. Унта мар. Эсир те шырӑр. Шырӑр, шырӑр, шырӑр. Улатӑр. Ищем Алатырский район. Это я поняла. Ищем на карте. Ҫавӑ, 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 ҫавӑ. Ага, ага, чӑвашла Алатыр мӗнле? Все. Улатӑр. Улатӑр. Чӑвашла Улатӑр. Хыҫала. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ядринки. Ядрин. Тӗрӗс, тӗрӗс. Чӑвашла. Тӗрӗс, маттур. Етӗрне, тӗрӗс, малалла. Аха. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Комсомольский. Комсомольский. Сире шырамалла, сире шырамалла. Комсомольский. Комсомольский шыратпӑр. Комсомольский. А кӑтартмастпӑр. Комсомольский. Ҫӳлте шыва. Аялта, аялта. Ҫӳлте шыратӑр. Тӗрӗс. Аха, тӗрӗс чӑвашла. Каҫал. Каҫал. Тӗрӗс. Тавтапуҫ юррине чарсамӑр. Аха, аха. Айтӑр-ха пур пӗр-пӗрне алӑ ҫупатпӑр. Эпӗ пӗр ҫынна ывӑтатӑп, сире Полина ваттисен сӑмахӗн пуҫламӑшне калать. Кама мечӗк лекет, ҫавӑн ваттисен сӑмахӗ сӑмахне малалла тӑсмалла пулать. Хатӗр-и? Ӑнлантӑр-и хӑй йӗркине? Апла пулсан пуҫлатпӑр. Сире ывӑтап тытӑр, Полина. Чӑн сӑмахӑн? Суйи ҫук. Ҫапла. Малалла. Малалла. Сире вӑтап тытӑр. Тиркекене. Тиркетӗр. Тусем, сире вӑтап тытӑр. Чавса ҫывӑх. Тӗрӗс. Малалла. Кунта. Ват ҫын. Ват ҫын. Тӗрӗс. Кунталла каям-ха. Так. Сире. Ӗҫчен ҫыннӑн. Кӗске. Ҫапла, маттур, кунта. Так, сире. Чӗлхе ӑҫта ҫитерет? Мускава. Мускава та, Чӗмпӗре те ҫитерет. Ага, малалла. Так, кунта утан-ха сире. Тӗрӗс. Тӗрӗс. Аха, тӗрӗс. Так, мала кама утмарӑм сире. Васкакан. Маттурсем, сире, тытӑр. Ӗҫлекеншӗн кун кӗске. Кахалшӑн. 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 Айтӑр пулӑшатпӑр. Аха, тепӗр хутчен каласа хӑварӑр-ха. Ӗҫлекеншӗн кун кӗске, кахалшӑн ҫӗр. Мала каятпӑр. Каччӑ тыт. Мӗн акнӑ? Мӗн акнӑ? Мӗн акнӑ? Ҫав ӳснӗ. Аха, маттур. Так, сире утам. Пӗрре суян, иккӗ суян. Виҫҫӗмӗшӗнче. Виҫҫӗмӗшӗнче. Мӗн тӑван? Мӗн тӑван? Ларса. Я ларса илет. Ҫапла. Так, кунта утам сире. Пӗр ҫын сурать типсе ларать. Халӑх сурать, кӳл пулать. Ҫапла, тӗрӗс. Халӑх сурать, кӳлӗ пулать. Ҫапла, маттурсем ахальтен мар ӗнтӗ пӗрлӗхре вӑй тесе калаҫҫӗ. Малалла каятпӑр. Халь вара ыйтса пӑхас килет, эсир чӑвашла янӑракан сӑпка юррине илтнӗ-и? Тен, сире аннӗрсем ача чухне юрласа панӑ? Сӑпкара сиктернӗ чухне Полина пире сӑпка юрри юрласа кӑтартрӗ. Ҫак вӑхӑтра пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та манпа шӑпланма ыйтатпӑр тархасшӑн. Ачине, папине, нянине, урине, Таппи-таппи ҫӳреме, кӑрӑс-кӑрӑс тутарма, папине, нянине, нянине, ачине, пирӗн пӗчӗк илемпине. Пирӗн пӗчӗк пепкене. Ҫапла. Халӗ вара пурте ура ҫине тӑрса, пурте пӗлекен илтнӗ юрӑпа флешмоб ташлатпӑр. Пуканӑрсене кӑштах хыҫала. Полина хыҫҫӑн пурте хусканусене тӑватпӑр. Полина Марина урӑххи. Епле сана чӗнеҫҫӗ Натали Верук е Верук Тултан ҫаврӑнса тухмасӑр пӗр курак та ҫук Ласкасӑр чиперккеҫӗ мая камӑран мар Ывӑнмасӑр чуп-чап пӗрле ташла Ташла эс чуп, ташла эс чап, ташла эс чуп Ча-ча чуп-чуп-ча, чуп-ча-ча чуп-ча эс чуп, ташла эс чап. Йӑл кулать хӗвел йӑвашӑн янкӑр ҫӳллӗ тӳперен. Хӗрсенчен пуйса илеймӗн тепринчен тепри ай хитре. Эп тӑхӑнатӑп тӗксӗм куҫлӑх, эп хавас та чӑнкӑ яш. Чечеке хӳхӗмскерӗм эсӗ манпала паллаш. Ан васкасӑр чиперккеҫӗм аякка манран ан тар. Ывӑнмасӑр чуп-чап пӗрле ташла. Ташла эс чуп, ташла эс чап, ташла эс чуп, ча-ча чуп-чуп-ча, чуп-ча-ча чуп, ташла эс чуп, ташла эс чап, ташла эс чуп, ча-ча чуп-чуп-ча, чуп-ча-ча чуп-чуп-ча. Юлташсем, туссем, инҫетри тӑвансем, вот мӗнле пичӗ кӗрӗнсе кайнӑ. Аванах ташланӑ пулас. Халӗ вара туссем ташларӑмӑр, юрласа вӗренетпӗр. Юрлама вӗренетпӗр паян чӑваш халӑх, чи паллӑ чӑваш халӑх юррине Веҫ-веҫ куккук. Анчах та сирӗнтен ман ыйтас килет, ҫамрӑк каччӑран. Эс мӗн ятлӑ-ха? Данил. Фольклор вӑл мӗне пӗлтерет? Вӑл халӑхӑн творчестви. Вот, кӑна тӗрӗс каларӗ, алӑ ҫупӑр-ха. Халӑх, халӑх пуянлӑхӗ, халӑх искусстви, ҫапла ведь? Ӑс-хакӑлӗ, маттур. Апла пулсассӑн ҫав шутне, фольклор шутне чӑваш халӑх юррисем кӗреҫҫӗ. Тата мӗн кӗрет? Чӑваш халӑх юррисем, ташшисем, тӗрри, апат-ҫимӗҫӗ, юмахӗсем, тупмалли юмахӗсем тата Тата Сергей Петров та кӗме пултарать. Тӑванӑмӑрсем, апла пулсассӑн паян ӗнтӗ эпир ҫак чи паллӑ чӑваш халӑх юрри пирки сире каласа хӑварасшӑн, мӗнле вӑл ҫуралнӑ, мӗнле пуҫланса кайнӑ вӗҫ-вӗҫ куккук ҫинчен. 1926 ҫулта паллӑ композитор Степан Максимов Вӑрнар районне каять. Алӑ ҫӗклер-ха, Вӑрнарсем пур-и? Камсем? Пӗр ҫын ларать. Вӑрнар районне каять те пӗр пӗчӗк ялта ҫак 30 ҫулхи ҫамрӑк каччӑ ӑна юрласа парать. Вӗҫ, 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 куккук тесе. Вара Степан Максимов ҫак юрра ҫырса илет те пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑхӗнче ҫак юрӑпа ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ вӗсем. Тата 1920-мӗш ӗмӗрте, пуҫламӑшӗнче ҫак юрӑпа вӗсем Мускава каяҫҫӗ, Вӗҫ-вӗҫ куккук юррипе, чӑваш халӑх юррипе. 30-мӗш ҫулсенче ҫанта вара Иосиф Виссарионович Сталин куракан пулнӑ, куравҫӑ пулнӑ, вӑл ҫавна ҫак юрӑ питӗ килӗшнӗ пулнӑ. Кӑна пӗлетӗр пуль, генералиссимус? Апла пулсассӑн, тӑванӑмӑрсем, айтӑр-ха, ҫак вӗҫ-вӗҫ куккук юрра сирӗнпе Николай Иванович. калатпӑр. Пирӗн ӗнтӗ паллӑ виҫҫӗмӗш космонавт Андриан Николаев вӑл ӗнтӗ ҫак юрра питӗ юратнӑ вӗҫ-вӗҫ куккук чӑваш халӑх юррине тата академик Геннадий Волков та питӗ килӗштернӗ. Ҫавӑнпа та ҫак юрӑ вӑл пирӗн те пуянлӑх, шедевр тетпӗр. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха ҫак юрра паян эпир юрласа пӑхатпӑр, вӗренетпӗр. Эсир хирӗҫ мар-и? Апла пулсассӑн хирӗҫ мар пулсан айтӑр-ха пӗр ҫаврӑм юрласа илетпӗр. Хучӗсем пурин те выртаҫҫӗ пуль? Пӑхрӑмӑр, куртӑмӑр. Вӗҫ, вӗҫ, куккук, вӗҫ, куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, юман ҫине ларса кан. Чӑт-чӑт тӑван, чӑт тӑван. Эпир тухса кайсассӑн тӳшек ҫине выртса Маттурсем! Вӑт маттурсем чӑнахта. Вӗрентӗмӗр ҫапла вӗт. Апла пулсассӑн тепӗр уявра ҫак юрра эпир пӗрле юрлӑпӑр. Халӗ вара ҫакӑнта ӗнтӗ ҫамрӑк юрӑҫсене чӗнсе кӑларас килет. Георгий Смирнов, Лев Плотников пурте пӗлекен юрра эпир шӑрантарасшӑн ӗнтӗ. Ҫурхи вӑрманта чӗресем ҫуркунне хытӑ тапаҫҫӗ вӗт. Сан та хытӑ тапать паян. Апла пулсассӑн юрӑ пултӑр парне ҫурхи вӑрманта. Аллине ҫупатпӑр туссем. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янраять. Ҫурне ача кӳлӗ пӑткӑтаҫсенче, эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурне ача кӳлӗ пӑткӑтаҫсенче, эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юратупа, юратупа выляма, юратупа хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юратупа, юратупа выляма, юратупа хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Тата та ҫапла пуҫтарӑнатпӑр пуль? Апла пулсассӑн лайӑх. Ҫак форум сирӗншӗн усӑллӑ пулчӗ, килӗшрӗ пулӗ тетпӗр ӗнтӗ эпир туссем. Пӗрлӗхре вӑй тесе калаҫҫӗ чӑвашсем. Яланах ҫапла йышлӑн пухӑнасчӗ, ӗҫлесчӗ, хамӑр чӗвӗл-чӗвӗл шыв юххи пек шӑнкӑртатса юхакан илемлӗ чӗлхепе калаҫасчӗ. Вара ӗнтӗ ҫак сцена ҫине форумӑн пӗтӗмлетӗвне тума Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева сӑмах паратпӑр. Сергей Лазаревич Сорокина та ҫакӑнта чӗнесшӗн эпӗ. Хисеплӗ ҫамрӑксем, чӑнах та ҫакӑн пек форумсем пирӗн Шупашкар хулинче мар, Шупашкар хулинче кӑна мар, районсенче кӑна мар, регионсенче те тӑвасчӗ. Пирӗн йыш пысӑкланса пытӑр. Ҫамрӑксем пӗрле пулсан. Пирӗн пуласлӑх пулать ҫапла вӗт. Чӑнах та тӗрӗс. Ирӗк парсамӑр мана Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе, сирӗн ятпа ҫак кӗрекере паян Сергей Лазаревич панчӗ. Ҫавӑн пек Хисеп грамоти Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн приказӗпе Сергей Лазаревич Сорокина чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп грамотипе чысланӑ. Сергей Владимировича питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫамрӑксем пӑхӑр, вӑл мӗнле ҫамрӑк, мӗн чухлӗ ӗҫ туса пыраҫ вӗсем. Ҫавӑн пек вӑйлӑ пулар пирӗн пурин те ӗҫрен хӑрас ҫук. Пӗрле пулсан уйрӑмах ҫакӑн пек сӗтел хушшинче кӑна мар, пирӗн ӗҫленӗ чухне те пӗрле пуласчӗ. Йывӑр вӑхӑтра та, савӑнмалли вӑхӑтра та пирӗн яланах пӗрле Чӑваш наци конгресӗпе пуласчӗ. Тавах! Дорогие друзья, пользуясь случаем, хочу выразить благодарность за оценку моих скромных трудов. И тоже вас не могу отпустить без подарков. Девушки, там у нас пакетики. Раздайте, пожалуйста. Там книги по краеведению, которые написали наши краеведы, которых очень много пишут, самоотверженным трудом своим доказывают, что чувашский народ не умер и не умрет никогда. И еще, пользуясь случаем, хочу пригласить вас всех на фестиваль «Чувашия сквозь века», который пройдет под эгидой Фонда президентских грантов с 21 по 25. То есть все вы привозите с собой какие-то палатки, одежду, там, продукты гигиены, а живете в палатках, кушаете здесь. Каждый день многому вас научат. Будут у нас археологи, знатоки чувашского языка, потом музейщики, краеведы, которые занимаются генеалогией, научат вас делать генеалогические древа. Очень многого интересного материала вы можете здесь почерпнуть. Так что добро пожаловать. В пакетах есть буклеты, там можете сразу же подписаться на наши группы ВКонтакте и уже далее будем держать связь. Спасибо за внимание. Сергей Владимирович, Сергей Владимирович, председатель краеведов Чувашской Республики. Чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ туса пыратӑр. Паллах, эпир ҫак кунсенче кунта килетпӗр. Паллах, паянхи кун хыҫҫӑн ыран та, тепӗр кунне те яланах пӗрле пулӑпӑр. Тепӗр хут сире пысӑк тав. Ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Чӑваш Кремӗнче ҫамрӑксен иккӗмӗш форумӗ иртрӗ. Йӗркелекенӗ Чӑваш наци конгресӗ. Паянхи уяв чӑнах та шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххи пек иртсе кайрӗ теме юрать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ытти регионсенчен те пуҫтарчӗ паян ҫамрӑксене. Унтан ӗнтӗ Пушкӑрт, Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен, Тюмень, Ленинград облаҫӗнчен тата ытти регионсенчен паян ӗнтӗ пулчӗҫ. Ҫак форум ӗнтӗ вӑл хӑйӗн ҫак форумӑн пуласлӑхӗ чӑнах та пур. Мӗншӗн тесессӗн кунта чӑваш йӑли-йӗркипе паллашрӗҫ, юрри-ташшипе, ытти кӑсӑклӑ ыйтусем вӗсем ӗнтӗ сӳтсе кӑсӑклӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Пӗлмес, хӑнӑхман та. Чӑнах та ҫак ҫамрӑксен иккӗмӗш форум вӑл кирлӗ, пӗлтерӗшлӗ уяв. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫамрӑксене пӗрлештерет. Ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш наци культурине аталантарасси пирки шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, мӗнле калас ӗнтӗ, юрри-ташшипе юрласа паянхи уява вӗсем мӑнаҫлӑн ирттерсе ячӗҫ темелле. Пирӗн те Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев. Чӑнах та ҫамрӑксене кӗтсе илчӗ, уяв, уяв кӗрекине пуҫларӗ ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ ҫамрӑксем, хастар ушкӑн, пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксене, ытти регионсенчен килнӗ чӑвашсене эпир савӑнтартӑмӑр, юрӑ-ташӑсем юрӑ-ташӑсемпе савӑнтартӑмӑр, вӑйӑсем вылярӑмӑр, сӑвӑсем каларӑмӑр. Тата ӗнтӗ З саспаллине урама тухса сӑнарларӑмӑр. Ӑна та ӗнтӗ эпир пурнӑҫларӑмӑр. Пурин те паян кӑмӑлсем савӑк, чунра хавас, хаваслӑх, хавас юрӑ шӑранса тӑрать. Ҫавӑнпа та пурне те ҫак чӑваш кремне манӑн йыхравлас килет. Кунта питӗ илемлӗ, кӑмӑллӑ. Ҫак ҫамрӑксен иккӗмӗш форум малашлӑхӗ питӗ пысӑк. Вӑл татах та аталанса пырӗ, татах та вӑйлӑрах мӑнаҫлӑн пулӗ. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Тата ӗнтӗ эп вырӑсла ялан хатӗрленеп. Мана Настя Сидорова тесе Сейчас. Мана Настя Сидорова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Елчӗк районӗнчен Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш филологи уйрӑмӗнче виҫҫӗмӗш курсра ӑс пухатӑп. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ хастар ушкӑнӑн пайташӗ темелле. Ҫак мероприяти ҫинчен калас пулсан, чӑнласах та питӗ кӑмӑллӑ, тухӑҫлӑ иртсе кайрӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫак мероприятие хам та йӗркелеме хутшӑнтӑм, ӑна ертсе пытӑм. Сергей Петровпа пӗрле туйӑнать, сисӗнет. Чӑвашсем яланах каланӑ пӗрлӗхре вӑй тесе ҫак пӗрлӗхре вӑй пулнине чӑнласах та паян туйса, ӑнланса илтӗмӗр. Кунта пурте чӑваш чунӗллӗ, чӑваш чӗлхипе чӗвӗл-чӗвӗл чӑвашла калаҫакан, чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине хисеплекен яш-кӗрӗм пухӑннӑ. Пурте вӗсем ҫине пӑхса чӑнласах та чун савӑнать. Пирӗн ҫамрӑксенче пуласлӑх, ҫамрӑксенче малашлӑх. Ҫакӑн пек ҫамрӑксем, хастарсем пулсассӑн пирӗн чӑвашлӑхӑн пуласлӑхӗ чӑнласах та пысӑк тесе шутлатӑп. Елена Порфирьева, Чӑваш наци конгресӗн ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗн ертӳҫи. Паян эпир Чӑваш наци конгресӗн ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗ Чӑваш Кремӗнче ҫамрӑксен форумне йӗркелерӗмӗр. Ку форум питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл регионсем хушшинчи ҫамрӑксене пуҫтарма пултарчӗ. Пӗрле, пӗр кӗрекере тӗлӗнмелле лайӑх иртсе кайрӗ вӑл тесе калас килет. Ман шутпа, ҫамрӑксем савӑнса, пӗрле юрласа, ташласа кӑмӑлӗсене тултарчӗҫ пек туйӑнать. Ҫакӑнта те манӑн хастар ушкӑнӑн маттур та пултаруллӑ ҫамрӑкӗсене асӑнса хӑварас килет. Ертӳҫӗсем ӗнтӗ пулчӗҫ. Анастасия Сидорова тата Сергей Петров вӗсем кӑмӑллӑн ертсе пычӗҫ. Ҫакӑнтах ӗнтӗ юрӑҫсене те палӑртса хӑварас килет. Лев Плотников, Георгий Смирнов, Алина Варна тата ӗнтӗ мастер-класс йӗркелекенсем. Ман шутпа, ҫамрӑксен куҫӗсем ҫине пӑхатӑп та вӗсем савӑнӑҫпа тулчӗҫ пек туйӑнать. Апла пулсассӑн эпир хамӑр тӗллеве пурнӑҫларӑмӑр, чӑваш чӗлхишӗн форум вӗҫленчӗ тесессӗн те юрать пулӗ. Ҫамрӑксен куҫӗсенче хаваслӑ Ҫамрӑксен форумӗ чӑнах та кӑмӑллӑ иртсе кайрӗ пек туйӑнатӑп. Пурте савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ, илемлӗн кулаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Эпир пӗр-пӗринпе ҫакӑнта ӗнтӗ паллашрӑмӑр. Малашне эпир тата тӗлпулусем йӗркелесессӗн вӗсем пирӗн тата ӑшӑрах иртсе кайӗҫ пуль тесе шухӑшлатӑп. Хастар ушкӑнӑн тӗллевӗн те чи малтанах ҫак форума йӗркелесси вӑл чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси, чӑваш туйӑмне, чӑваш культурине малалла аталантарасси. Пирӗн Чӑваш Енти ҫамрӑксемпе анчах мар, ытти регионсемпе эпир пӗрле ӗҫлени ку питӗ курӑмлӑ пек туйӑнать. Эпир ӗнтӗ ҫак уявра чӑваш туйӑмлӑ ҫамрӑксене пуҫтартӑмӑр. Кунта ӗнтӗ савӑнтарать хамӑр Чӑваш Енри ҫамрӑксем анчах мар, регионсем хушшинчи ҫамрӑксем пирӗнпе пӗрле пулни савӑнтарать. Эпир 2018 ҫулта Ҫӑрттанлӑ яла Пенза облаҫӗнче пулнӑччӗ. Унта вара эпир 90% ҫавӑн пек Чӑваш наци конгресӗнчен ҫамрӑксем кармӑр. Ҫавӑнта кайсан вӗсене эпир Акатуй вырӑнне йӗркелеме пулӑшма явӑҫтартӑмӑр. Вӗсене вӗрентрӗмӗр мӗнле Акатуй тумалла. Кайран эпир Акатуйне турӑмӑр. Хыҫҫӑн ӗнтӗ, хыҫҫӑн ҫавӑн пек эпир ҫамрӑксен форумне ирттертӗмӗр. Унта тӗрлӗ регионти ҫамрӑксем килнӗччӗ. Паянхи кун вара ҫак пандеми пула ӗнтӗ нумай ҫул хушши пӗрле пухӑнаймарӑмӑр. Анчах та кӑҫал эпир тӗллев лартрӑмӑр та ҫавӑн пек ҫамрӑксемпе пухӑнмалла, ӗҫлемелле тесе. Эпир пӗлетпӗр, ҫамрӑксемпе паян ӗҫлемелле пирӗн. Пӗлетпӗр, тӗнчере мӗнле самана пырать халь. Ҫамрӑксемпе паян ӗҫлемесен кайран йывӑртарах пулать тесе шутлатпӑр эпир. Ҫав хушӑрах пӗлетпӗр, ялсенче пирӗн унта-кунта вырӑс чӗлхисем те илтӗнеҫҫӗ. Вӑл та лайӑх, анчах та пирӗн чӑвашсен чӑвашла калаҫтарас килет. Ҫамрӑксемпе, ҫав ялти ҫамрӑксемпе, регионти ҫамрӑксемпе паян пӗрле пухӑнса, пӗр-пӗринпе паллашса, тӗрлӗ тӗллевсем лартса ӗнтӗ кӑҫал эпир палӑртса хунӑ Санкт-Петербург хулине кайма, Пенза хулине, Самара енне кайма, Тутарстан Республикинче уявра пулма ӗнтӗ. Ҫак ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗпе палӑртса хунӑ. Паллах, Чӑваш наци конгресӗ нумай ӗҫсем палӑртса хунӑ ҫамрӑксемпе тӗпрен илсен ҫавӑн пек ӗнтӗ пирӗн вӗсене ытларах паян утмӑла яхӑн ҫамрӑк пулчӗ. Тӗлӗнмелле пӗр шутлама ун чухлӗ нумай пулать тесе. Паллах, вӑл пире савӑнтарать. Уйрӑмах районтисене килнисене курсан ӗнтӗ урӑх регионтан ӗнтӗ куратпӑр. Башкиринчен, Пенза енчен нумайӑн килчӗҫ, Чӗмпӗр енчен нумай килчӗҫ. Малалла шанатпӑр ҫавӑн пек Чӑваш наци конгресӗнче ҫамрӑксемпе питӗ тӗплӗнрех, пултаруллӑрах, ҫавӑн пек пархатарлӑ ӗҫсем туса ҫамрӑксене тӗрӗс ҫулпа илсе пыма эпир, паллах, тӗллев лартнӑ, ҫав енпе ӗҫлесе пыратпӑр та ӗнтӗ.